Yang boleh jawab lah. Ngarawit seselah kira. baterai. Ini power bank. Ini. Ngidang uling di IG kan? Ini langsung kan? Ini langsung kan background. Ini nih. Jantan aja kini-kini. Aku ngejar. Jepang, menék, menék. Hop, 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 hop. Pendek, pendek. Hop. Jepang tadi udah main. Cinta Patriot. Halo, Dek Mata. Ini gula ngan mutaran. Nah, ini gula ngan mutaran. Ini gula ngan mek. Hop. Tuh. 87. Hah? 87. Men besek. ring Dharma Sastra. Sakti. Purbawa. Winursita kari wijil watek ikening Déwata suling ratu. Mapan grebek buruk kekanan di kanang rakabe. Iriki Sang Hyang Tri Semaya. kaleludra dulur sira Batari Durga. Pangawé sasab merana kekanan ikanan jagat. Ya, marmitan yén sira Sang Hyang Tri Semaya matri wikrama. Sang Hyang Wisnu matemahaken ikanang kéné. Sang Hyang Brahma matemahaken ikanang teping bang. Dulur sira Sang Hyang Iswara matemahaken barong suara. Winiang arep piparaya kamari suda lara rogani lemah kerua. Lamakan matemahaken ikanang Dewata Muah. Watek ikanang Dewata Suranana genah pada sigra. Tumedun merwonten ikanang ra. Mangkana mudaning wang ngawan kerjong sang daging naya. Pas itu, lamanya belakang. Ayo. Nirmala Basulan. Kelawan Siwa Tatu Tuna. eka tunggal eka. Hyang Brahma Prabu Bengkeni. Boten Hyang Brahma menawi topeng Hyang Brahma. Menawi kaliang punapa pinganike Prabu Anang Wisman Sirayang. Menawi manus wéja kalilah Wisara Kenenawan Sirayang. Itu peparaya anyupat sira Hyang Durga mangkana. Menawa ling ngendi, ling ngendi sing soal sira Hyang Durga iki? Menawa kita natan maweruh. Ulun dudu. Asung wara nugraha sira Hyang Siwa. Lamun tekena manah-manah jagat raya. Pinaka panguasa, panguasa watekin buta, buti kala kali makada. Nang ulun ngelaraken ikanang panca durga waning jagat. Durga Barawi Hyang. Yaya teki alawas awa juga bilang. Mangké Ida ta panyupat sira juga mangkana. Dan mangkana loah. Patut tengaken di kawisayan. Yang punapa pinganika kapilan? Ya, Durga Barawi pinganika. Mangké tonton Sang Hyang Tiga Sakti Medeman Baroso. Saksana! Openg buang. Openg buang monadi parung kuari pingalike. Parung kuari monadi panas, pasti apa pingalike. Yan mengkene, wah, pada nak tengah-tengah. Ya, ya, mengkene mapan kita catur tanah. Nah, pemulih pingalike. Ikiano kekanyar, enak amat kekanyar. Wah! Panas ati, kayapa? Monadi putih, putih, kala kali makasanya. Yang mangkana enak ulus sakena. Waktu kelawan sira yang itu. Apa ni mulut? Wah, kena kemunas dengan kemeributan suang-suang kalian. Wah, saja. Ini, nah. Ini mulai bos kalau gitu. Nah, jebas. Boleh negak jebas. Hei. Ini aku dah di pinggir lah. Pangpok aja. Kalau ngidang nek nguat batis. Segera, segera, tabik, tabik. Ancit jep, cuk, nek. Sing kabel lu power bank. Ah, kan aman. Masukkan. Ci, ci. Ci, ci, ci. Bintang. Eh, Bintang. Bella. Bella. Halo, halo. Halo, halo. Halo. Agak burung apa jaket, Pak? Jadi, siap deh, siap, siap. Siapnya nak ngilel. Bajunya mah. Sono. Ayo, sisio. Aman, aman. Terus kalau motor. Tadi? Lumayan, ya terus. Iki nyagelaran. Jani, bo. Lel. Lel ngecah lo deh. Ira. Suka paripurna paidepan déwék lamunan jani. Sasukanti déwék dadi tati kesah. Kuang jero dini. Ngiring sapamargan Ida Sasuhunan. Sané mapesengan tabé pakulun. Ida Ni Pising Gedé. Adané dini di jagat Ketrepeng Gedé. Wenang kepangan. Ida Sasuhunan ngelaraken anak Anesti Ngranjana. Yan buat kapradnyanan Idané. Dan penang waluya sakadi Betari Durga. Madué Ida madué sisia. Pamekas sisiané paling mautama ya nika. sungsang. Serahina ngulik sadaging sastra ajiné, sarin aji ajiné tuntun kaplajahan bangga niluh Anggrek Sungsang. Kéto masih I Prentak Jana sing ada bani ring linggih Ida Sasuhunan. Nah, da pesan akéto. Pang sing kasép i déwék tangkil ring Ida Sasuhunan. Paling melah, ia Niluh Anggrek Sungsang jani kaukan lakar ajak tangkil ring Ida Sasuhunan. Dong Déwa Ratu. Nah, adin Mbok Luh, Luh Anggrek Sungsang Luh. Dadaban-dadaban déwék Luh, hé. Nah, pang sing kasép tangkil Luh. Lautan-lautan Mbok suba ngantos dini Luh. Hah? Aja, Om. Mang. Sing bedini. Ingetan-ingetan swadarmané nak dadi sisia, men-men kénkén Luh lautan-lautan, Luh. Anyar, anyar, anyar. Lamané anyar. Oh, oleh gasné. Angot-angot saja Mbok Luh, ngantos kejebel. Aduh, Surakarta. Dong Déwa Ratu men-men kénkén, Luh. Oh, ayu, kita. Oh, ari lampah ingsun. Duh kapan mbok doh ngetut pajalan duh nah lautan-lautan. Uduh sira kakang. Ayo, kita yunani pari. Duh kapan kok tumiyak ngono? Ingsun, saya lunga. Ngayan ke lautan-lautan. Nah, lo, lo, hati, lo, hati, susah. Apa yang ada bahasan? Kéto masih, apa tukang kamu lo yang lo, tuan lo dadi susah. Uduh sira kakang. Wah, ngenan jang ingsun. Nah, lautan-lautan to, apa yang lautan-lautan? Dan hanur. Pangandikang kaginun. Karna mrawéntening katepet. Dong Déwa Ratu sing ada kawéntenan duaning raos mangkin jani. Duaning ulun kalawan mbok ada ring jagat katrepen. Makanan ulun. Ada sisya Désa Hyang Sasi. Nah, dadi sisya dini, sisya paling mautama. Kéto masih kesayangan dong antuk Ida Saswi. Oh, pangelaraken manuh sian. Duaning luh ngelaraken anu luh anu sinranjana aji calonarang luh. Dahating mawisésa sira Hyang Sasuna. Ida Sasunan madurgama mawisésa. Karma, libatang sahananing aji kawa. Sarahina Ida Sasunan nglimataken aji kaweruh ento. Saring-saring sasrane dulu tekén para sisiane ajak makejang. Mangkana juga. Nyuhunaken manusa sira Hyang. Kéto masih sarahina nunas ica ring Ida Hyang Wirawi ring Kahyangan Dalem. Men kénkén lu dadi jangan-jangan pejalan. Mapan anekan Hyang Sasu. Nah, sedeng ngelahang pesan, mau masih kéto ngalih lu mai lakar ada tangkil. Ida Sasunan. Nah, yang kéto lautan pasti masih iraga lu. Nah, lautan-lautan, pang sing kasisip iraga lu. Ajahan pesan pejalan lu suba neked dini diajeng Ida Sasunan yang kéto melang-melang ngalih tongos lu. Nah, lautan-lautan jani ngalih tongos bareng-bareng. Tangkil dulu. Mamitan nugra titiang Ratu Sasuhunan. Kapidurus medal Palungguh Ratu niki titiang sampun siaga nyanggra sapidal Palungguh Ratu. Ori pangkajanira. Sira wisia geni tan ana sing sali. Uri sandikalanira, yata sampun wus, yata ngrangsuk kunang ikang. Wiparayanira mangké medal inggih, arepaken urasa paurasa kalawan ini paliwarane. Kira mangku, taman baru. Taman baru, karena satu minggu lalu berangkat. Jangan rasa, Pak Yan. Rasa, Saka Bayu. Ini, Jung. Oh, bibi, paliwara nini. Dong Déwa, Ratu Anjir titiang, Ratu Sasuna. Wah, nini sisian kru angrek sungsang. Singgih, sira Hyang Sasuna. Aja, aja kita makerwa nunanin prayatna anyanggra ri sapangijil maketuasa. Duh kapan titiang tuna yatna nyanggra sapangijil Palungguh Ratu? Mawas-awas sira ingsun ri kanan kanang kedatwan. Asraman ganda amis marikanang wawidangan jagat ketepeng reges. Ainggih, durusang cingakan-cingakan Ratu Sasuhunan riki pawidangan ketepeng reges ring pasraman ganda amis. Wadian kabeh makué ikanang swarwa weletit ri kalaning apus. Ainggih, makué sayuwakti Pretakjana dumateng ring taler Ratu di sapunika Palungguh Ratu. Ya, Ratu. Aja nunan yatna, aja nunan yatna, kita matur. Siap, kapan? Mun yén mingkéné yatri sapamijil maketuan. Kang kadiang parah, kang kadiang parah, atur tegap. Sapamijil Palungguh Ratu, yaning argama yang titiang, tan pénah waluya sekadi pati Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Ratu. Dadi apa niki? Tan penah waluya sakadi Betari Durga angan balung Ratu Hyang Bhérawi. Singgih, sira sasuhun. Mun menawa mabener luir maka saturan wangsanan. Wah, bener kadiling sira, Kakang. Nini makarwa begitu. Aja, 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 kita amuji, muji. Dong Déwa, Ratu boya ja titiang mamuji, Ratu. Punika kawéntenanné. Menawa temu bener luir saturan temakeru. Yén mingkéné siapa wani lumiat lawan sira wisa. Yan kadi puniki kawéntenan balung Ratu nénten wénten turun Ratu saling kaipretak jana. Dumateng tumipun, regali bergana punika nénten wénten turun Ratu. Menawa temu bener luir saturan, apa sawit yan samangkan? Aini, napi sané mawinan Ratu? Oh, nana lén sampun jepatan sira rami mémé. Oh, nyiwi maka ajah-ajah sira Dang Hyang Maha Guru Sri Walunata Muni Putu. Aini, duaning palungguh Ratu sampun polih panugrahan ring Hyang Maha Guru. Iba Walunata Indra. Wakana juga kanugrahan Betari Subagawati marikanang kayangan iki. Punika taler polih panugrahan ring Ida Hyang Subagawati riki ring Pura Dalem Kayangan Ratu. Aji pangiwa sakti, aji pangiwa Siwa Durga, pangawé sidi mandi marikanang antawardayan sira usegli. Aini, nénten wénten tios aji calonarang punika. Punika mawinan palungguh Ratu madurgama mawisésa. Aini titiang. Maka sisian kusaliang makarwa begitu. Lah, ngadeg kita makarwa, pada kawingkinga, pada kawingkinga. Ingsun pada sedih. Ya, Pantas aja. Nah, aja. Jaya Satya Runusa. Ayo, yang aja, baosipun Ratu. Aksi, aksi sayuwakti semak titiang. Mangdane titiang nenten keni cahya wibawa. Punika taler Palungguh Ratu. Mangda ngamanggihang karahayuan. Om Swastiastu. Oh, Om kita sisyanku. Pangrek sungsang muang sira nini paliwara. Ayo titiang Ratu. Pamulih, pamulih, sembah kelawan hyang-hyang senembah kala. Nah, Luh, suba katrima sembah Luh kelawan Mbok. Sampun suksma aturaken anakmu. Ah, inggih, matur suksma titiang Ratu Sasuhunan. Anak sisyanku sayang magrua begitu. Mapan sampun wus kanugraha ti sira Ratu. Lah, ngadeg tumut pepadang ageng rasa lawan sira Ratu. Inggih, pakulun sasuhun. Rekatiangku, napa kanyen atur-atur. Inggih Ratu, sane mangkin purun titiang matakon. Napi sane mangkin wenten baos, mangda titiang rauh tangkil. Nanak kita sisyanku. Pangrek sungsang mabener luir saturanta setepuk pinarayuta tanan sinsala. Nah, Luh, bener patakon Luh, matepung makeber sing ada pelih, Luh. Apa sawit sira rami meme, panyiningaken kita lamakana parek sadinaning mangke lawan rami. Nah, apa ane ngranayang Luh jani pang dinane jani pesan Luh? Anana len umengan sira rami meme ri kang sumpena ri kalih rahina sapunika. Dong Dewa Ratu duaning Palungguh Ratu polih nyumpena kalih rahina kenten. Mabener. Natanana len dagingin sumpena. Maka anyan sira Sang Maha Guru walu nateng dirah. Yata tumedun ri ingulun marikanang sumpena. Inggih, nenten wenten tios. Bener Palungguh Ratu, Ida Hyang Maha Guru, Ida Dyah Walu Nateng Dirah, tedun mriki, Palungguh Ratu. Marikanang sumpena natanana len, maka pangarsan, maka pangabden Sri Hyang Maha Guru. Lamakana kasidan sira wisa geni anaur kapiutang lawan sira Sang Maha Guru. Mangda prasida Hyang Palungguh Ratu naur utang naur kaul kenten Ratu. Anana len lamakana kasidan ingsun pangwalesaken suksekel ikanang Sang Maha Guru Muni Parwa. Mangda prasida Palungguh Ratu ngwalesan suksekel kayun Ida Hyang Maha Guru. Lamakana kita kamurah wit ning Muni Purwa. Danana len pralaya dirah diraja. Pejah sira Sang Maha Guru. Sawitnyan wiwekan ikanang Prabu Kediri Diraja. Inggih, duaning dumun Ida Walu Nateng Dirah. Pademan antuk Prabu Kedirine, punika mawinan jagat Dirah pralaya, Ratu. Wingkana kagela-gela sira rami meme. Ri pejah prasama sisian sira Walunata sida maurip meme marikanang tanah kene. Dong Dewa Ratu makasami, sisian-sisian Ida Walu Nateng Dirah nenten wenten sampun lampus, kari Palungguh Ratu manten wenten riki sane mangkin. Uli mangkana Mabener sakadi daging kanang kawenang sira. Bisa keni anaur kaul, anaur kapiutang lawan sira Sang Maha. Inggih, duaning Palungguh Ratu sané mangkin mineng. Pang lepas Ratu mangkin wales niki, mangda naur kaul. Mangké kang kadiang pun. Wah, mapan kita pinaka tangan tengen sira bisa keni. Lah enak mangké angingkin kan winaya lamakana kasidan mralaya ikanan jagat Kediri Raja. Nah, duaning luh jani dadi sisia mautama kéngkén luh baika nayoné pangidang pesan jagat Kediri Rajané. Wong nyana luh. Mangké komo kita lumaksana marikanang jagat Kediri Diraja. Amrihakena saluiring ana wong rare kana. Manun kanang saluiring wong rare marikanang jagat Kediri Diraja. Nah, pang dinané jani pesan, luh jani kautus kema ka jagat Kediriné. Jak matiang konyang rare-rare nak cenik-cenik ditu. Pilih-pilih yan ana wang mobot sajeroning garba. Lamakana kasidan karuron sawitnyan kawiatnyanan. Nah, kéto masih yang ada nak beling-beling nyén luh. Jak pangidang pesan luh, jak ngamatiang di tengah basang nyén. Mangkana juga gawé kang piuta. Lamakana kanang wana. Janapada marikanang Kediri Diraja. Rebat kalan lawan kanang keluarga marikanang. Nah, kéto masih pangidang nguugan di pretak jana di keluargané jak pang miagan ya. Inggih, pakulun sasuhun. Kapan sulihan ada? Inggih Ratu, do kapan titiang purun tulak? Oke, ingsun bipraya jumujung marikanang Kediri. Inggih sané mangkin titiang jaga Kediri, Kediri, jagat Kediri. Kéwala ayun nani yatna pakita. Gelaraken ikanang naya sandi. Yata matemahan wang dagang puting ati. Nah, donya tuna yatna luh, luh pang jani, pindah pang dadi dagang luh, nyamar dadi dagang. Yan sampun ikanang wong rare prasida. Basmi buta, wong yata sajeroning garba basmi buta, arepat akeluarga, yata pralaya ikanang jagat Kediri. Nah, yang bong idang luh ngamatiang rare-rarené di tengah basang itu masih idang rebat ada keluargané, pastika ba jagat Kediri Rajané pralaya nyén luh. Ayo, sira yang ibu semua. Inggih Ratu sampunang sumenia, Ratu. Ingsun pada sakit. Wah, yan samangkana lila ritual sira rami. Sira rami bebe piprayan adet marikana. Agih. Ledang, ledang kayun kita sasuhunan, yo. Mula-mula kita sisian sira wisa geni. Sarinang mangkin lumampah kita. Sira rami mimpi praya angrestiti parikanang pamrajanan. Siki anu dong. Ai, urusan-urusan sané mangkin tunas ica ngrastiti pamrajanan Ratu. Boya ja titiang tuna yatna. Wagi. Aduh, sira kakang. Men, men kéngkén lo. Enak pada luas. Nah, yan kéto lautan-lautan majalan lo. Jemak jani sok anggo madagangin lo. Ah, bener, kadi lengingan. Kéngkén pang silih, pang sing ada nak nawang iraga. Lautan majalan. Enak, keburi lampah, yé. Sri Pawahan. Mayat gatra kang rarawih. Taking tawa. Déwa Ratu Agung marasa sing ngamat-amat. Marasa sing ngamat-amat. Wah. Liang idep déwék lamun jani apa kesané makawinan. Ya, Gus. Ori sasukat. Ada déwék dini di Kediri Raja. Ngiring kadi sapamargan Ida sugra tabé pakulun. Mangda titiang kacakra antuk pawan Ida sira sané mapesengan Prabu Jaya Samba. Waning awen liyané sing jadelin. Mapan Ida Sang Prabu nglarang sané kabaos Tri Bala Marata asih punia kalawan bakti. Wikan Ida ngalap kapitresnan panjak ngawen dari wah kéto masih. Bakti panjak kapining linggih Ida Sang Prabu. Kéné ngawinang demen atiné amukutan. Cuak! Ayo, semangat. Sekan gong uling 3 bulan latihan. Sabilang latihan, aukud-ukud nampah. Nampah siap. Jani kalajak ngecak, mapan gumi gesit. Pang ilang gesité. Cuak! Cuak! Tepuk tangan buat Sekan Gong. Sing pocol latihan uling 3 bulan. Sing pocol madung misi mujan-ujanan. Uyung ya. Dangin mulah gaé to. Entén boy gaé. Ping lima maganti ketua pemuda, nu masih muda. Kala yén seleg punya ngatur ngayah, kayang né 6 bulan. Entén. Harus percaya, harus yakin. Yén sing maan manusa gamang doang. Agak tuang malu. Pang demen kena tu. Alit-alit mangkin. Mapan Ida Betara napak pertiwi. Alit-alité harus bakti, jani kalajak ngatur ngayah kecak. Setuju apa sing? Apang kéto mara kanu. Cuak! Né mara kéto. Cak, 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 cak. Ulang buin, Pok. Cuk, cuk. Cuk. Oyong nak lima, nak. Luar biasa, ada tepuk tangan. Liu nang ben tepuk tangan, tapi hati-hati. Karena banyak nyamuk yang mati karena tepuk tangan. Iko, iko, né jalan nyerengseng, pantun nyerendeng. Cak, makin ngecak. Wih, tepuk lu dong. Nyén kadén gitu loh. Cuak! Cuak! Wah! Sing guna munyiné. Yang nyelap mula ngalih nak banyak mat. Tu pinaka suksma. Yén buin mani ada anaké ngortang iraga, ada anakané sing demen ngajak iraga, setata sabilang muai ngelék-ngelék déwék, jeg tengil. Suud punya didian. Atuh cara tukang jajak. Eh, jak, eh, jak, eh, jak. Ini munyin dia. Kenapa? Karena i déwék ini. Agak tuang malu. Woi. ngatur ngayah mriki pamekas. Ring bumi Petak. Wih. Empat uling bedelot paling ngalih pura. Pidan bo ja sesai mai kola tongosné sing tawang yén dija kadén odalan. Ada anak bajang katakon, aéng saklek pasaut. Gék, Gék. Dija nika wénten nak ngodal, Gék, kakétoang nak bajang itu. Masaut nak bajang itu. Di pura. Kéné saklek-saklek nak di Petak, beneh boy dangin sing nganten-nganten gitu. Ayo kan bani uyak, nilén sing bani ya. Yén nilén kan uyak tanggal lagi datang yang kiri yang dadabit. Iya, wan saku. Iya. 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 Wah, letuk. Put. Kartala adin beli Jaya Geriang. Cihnang baktin cainé. Sing dadi nyeneng cai bakal tuna siaga, Tut, Geriang dadabi. Tiba. Pitung penalika. Dadawa tasih kemah munyi. Apang kéto suba, Tut. Macihna cai bakti Mamuat janan cok kaki. Geriang Dadawin. Nah, ada, ada. Inyo lan yo ki kelek-kelek. Belum, dah, dah, dah. Belum, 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 belum. Boyong, ya. Coba, Dut. Adeng-adeng, Yan. Jak sepang-sepang. Nek tongos pesu sing ngisi langse, terpaksa nyelonong pesu. Didian cang dingin. Didian dini enten tu. Sang sing mabaju. Nyah, cang nyak baik tepen ke ujan ya. Tuh, Betara pancan ujan malih. Wejo Widi ya. Oh. Igelan dai, boy. Ndén malu adeng-adeng bantang metetek dasar uyang-uyang. Sing uyang apa tenas uyang-uyang mai? Mana mula ditenas tongos uyang-uyang, ada batas uyang-uyang ah. Lu melengah. Betawang tenas uyang-uyang ah. Ah? Patut tegteg ba ditu, punya mategteg, ulian jadi kalang mategteg. Sing dadi dini. Inyo lan ya ke kelek-kelek. Ini pekenan tu. Ba 3 bulan latihan, boh 2 bulan tengah. Melahang dek magamel, boh besik-besik nampah, nampah siap. Do cing wada, ah, ci teka mai latihan ngidih nasi duen. Ba 4 kurang 1, oh. 4 kurang 1 engken? Kita do ke ujane. Oke, Mas Wado. Blang, blang, blang. Ada, ada. Meh. Ae, cakep. Pantlah kalah. Enggak pasti hujan. Minab ya mangun jiwa. Ri Sang Sida nyolong rasmi. Mulai gitu, bro. Itu mesti wayang gitu. Nah, itu deh. Wih, udah sengap gitu, pipak ini cara godel teben tapis lah, bodoh aja. Pipak, pipak sengap ngawang gitu. Wih, aduh, aduh. Jero, jero dalang. Wih. Nunas Sugriwa titiang. Wah, Sugriwa. Oh, Nunas Sugriwa. Nunas Sugriwa kedua basa. Seken malu. Seken ngéngké? Ba stop jalan dangin apa sing? Nah, kéngkén. Lulus truk ngauhang, ada orta bin mani di petak, ada pragina lilig truk. Coba mestop jalan. Beh, Déwa Ratu, yuh jalané. Ai, Gusti Patih durus medal. Ya, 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 ya. De mere, jere, mere. Kalau benar. Itu réncang-réncang gitu. Ini lah kuluk itu. Nyén kadén. Tuh. Ambil jalan. Engkén, Tu? Pidan bo maan cang ngayah mai. Ubud, bo maan cang ngayah mai pidan. Kanti jam 6 mara mulih. Jani jam kuda kalau mulih né? Bisa jam 8. Nah, sing kéngkén. Sing kéngkén. Nyinang bakti kapining Ida Betara. Nah, subakti kén Ida Betara tolih. Krama padampiak. Wéh, Déwa Ratu. Né dija ya alih bunga apa créngéh misi bunga. Né ancangan Ida Betara. Ancangan Ida Betara engkén, Tu? Ngalih kayu wangon caglak angon nyetit cincin ngongkong. Artiné? Adi ayu melahang negak apang tusing nglekongkong. Bah. Jag usak-usak kéto itu, Jai. Meni kéngkén kéto negak, Cak. Tidak salah mata memandang jika ada objek terlalu merangsang. Béh. Begitu. Sing dadi punya ngenah-ngenah. Sang Hyang Indra ya kedaut. Kedaut bin Sang Hyang Indra. Dija beli adané? Dija né? Dija né? Di Kediri Raja. Nah, suba ja cai nawang bin betakon. Kediri Raja, Désa Petak Kaja, Kecamatan Gianyar, Kabupaten Bondowoso. Ya gawag ci bungut ci mapeda, seken punya mapeda engké. Yéh, cang beseken to. Di Kediri to nak di Jawa Wétan. Di Jawa tongosné ngoyong, Pak. Linang-linang. Tugas pecalang mula kéto ngilang-ngilang mengawasi situasi. Mengawasi situasi. Yén trepti, penék lima. Yén makaluk, ulih belas. Sing dadi kéto. Nih. Dija beli ngalih saih sajabaning di Petak Kaja. Kéné antusias masyarakaté. Eh, sakit bunguté, Gus. Sajaba. Maneng dini, mawinan madan gumi petak. Apa? Apa? Petak, petak to ngaran putih, putih kéto ngaran suci. Nu namangehang kesucian dini pamekas di Petak Kaja cara cang awang nélén. Oh, oké to. Dija beli to. Kéné pura tegehné ada tepuk beli krama mekang, aduh kenyel ja ten dingeh di kéto. Sing ada. Sajaba di petak gén ngundang pragina, uling di pedur orén ngenu. Tumbén cang nyakit batis kan. Sepidan nak lewat kemu. Unian uling di pedur ngenu. Né, né anggo cang nyén kadén beli miang né. Nyén meliang to. Anggo cang né makejang baru-baru cang suwirih tundéna pang sing mabaju dini di Petak Kaja. Nyén kadén beli ngelah né. Nyén ngelah to. Cang, Mbok. Yé. Kéto cang isin ning pakarsan krama, mapan cang nyinang subakti kén Ida Betara sané malingga malinggih di ajeng. Apang kéto suba mara. Yén dadi ban ngidih, né bangga pabuktian dadi sing ngomong gén bakti. Nah. Sepatutné nyén raga bakti kéngkén. Beretorika to sing perlu. Buat apa kita hanya beretorika tanpa ada tindakan yang nyata? Né salah satu tindakan nyata membuktikan bahwa krama di sini memang betul-betul subakti ke Ida Betara. Nah, kéto, Bu. Oh, terus lanjut, lanjut. Pang kéto, né anggon conto tekéning regenerasi wekasan, pang né tua tekéning nyama. Ida Betara katurang petoyan, Ida Betara mabenin, bahasa kasarné. Modang to, buat modang. Bener. Sing dadi, sing ben ngomong bakti kan. Sawiréh iraga magama Hindu telu bacakané. Ada telu bacaan agama Hindu. Bakti, bakta, bukta. Ané madan bakti. Sing dadi omongin bakti, Ratu Betara dicang bakti, monto kan sing ada gunané. Oh, ngawinan yén iraga bakti patut mabaktan. Patut ada bukti. Oh, ada bukti. Ada bukti sing dadi omongin bukti, Ratu Betara dicang bakti niki buktian dia sing ada apa? Oh, ngawinan patut ngaba aturang ka pura. Bakti, bukti, bakta. Bakti, bakta, buktia, kéto obat. Bakti, bakta, buktia. Yén iraga bakti patut mabaktan. Oh. Bakta adané, oh, bukti pasajan. Oh, anggon bukti pabaktan beno, anggon bukti pasajan beno bakti dan inggih. Ida Betara ané malingga-malinggih, sugra titiang diajeng. Dadi sing ngomong kan. Petoyan Ida Betara beno kangkang-kingkang mesang. Idéné iur 2 juta, idéné iur 100 tali, bu bekeled. Kéngkén beno ngraosang bakti. Wih. Oké, tut, tut. Ah, mawinan pang tepet. Pang tepet raosé kelawanan tindakané. Patut. Dasaré ban kenapa? Saja. Apa ja gaé beli, yén suba sing misi saja sing maguna. Apa ja gaé yén suba sing misi saja sing maguna gaé. Ngawinan patut dasaré makeneh né madan pasaja. Pasaja, apa ja gaé yén suba dasaré ban pasaja, da tagih ka pikolih, ia bakal mapikolih. Wih. Idangin ba ngelah tunang ya. Da campah beli. Ané uling dija, uling Jember apa uling dija? Uling di Situbondo. Dija bakat saja di Malioboro. To nak milin, biar kéto jelék muka ya. Wah! Bro. Ngalih kurang harus Bro, sajan saya. Yén awak cacat, do nyacat dak lén. Mencang cacatné dija. Mata anti cekok. Ya, mata luung né. Wih, ijo luung mata. Iya, yén di ujan sing tampias matan ka. Beli matan beli gedé, nengeng matan beli, makeneh beli nyeriat di balé dangin, teka siapé cotot matan beli kadék klepon. Wah, mata apa klepon carané? Mawe nang pilin ngalih kurang. Oh, patut memilih. Sawiréh to anggo makelo. Oh, ya nak tutur bedaan kén bapan. Ya mara tunian buat dangin nak bukan. Yan suba kurenan gelah sandang sumingkin napékén. Apa kurenan? Ah, mara gelah bener kurenan jelék, kurenan pisang doluang, kesedékan kurenan sing adi kéto. Oi, kurenan jumah patut apik. Ah, patut ya mandi sona. Mandi lumpur. Dapati kadroponan masanggama jua pilekin. Waduh, batasné nak bertemu to. Ada batasné jam berapa, hari berapa, pukul berapa harus taat. Né kéngkén kéné né sing dadiang. Purnama tilem tuara dadi. Purnama sing dadi, tilem sing dadi. Yén inget. Wah. Adi misi yén inget. Prawani Kajang Kliwon. Ui. Prawani sing dadi, Kajang Kliwon sing dadi. Pelah pinanggal, pelong ping kutus. Dina jamas bina kadi. Janma murug ngawe sentana gering irung. Oké. Kéto nyén Ratu Cokorda Purwa. Ayo beli. Wéh. Icang nak sai tutur ngokén yo pidah. Ha? Bin benan yén benyo ngalih kurenan, pilin benyo ngalih kurenan, kéto. Beliu usah nawang tutur yo. Oh. Yén ada koné nak luh pajalan batisné mapaid da jua kéto yo. Sing jua. Tu madan buaya ngasam. Mih. Yén to koné juang anggon kurenan tiap minggu ka meliang sandal. Hah, adi kéto. Paé da batis meliang. Tiap minggu telah sandal. Oh, bet. Yén ada nak luh, bokné sosoh di muncukné maimuh gandéng, dosan jua to. Adi kéto. To madan rangda makudung. Mami. Yén to juang ci anggon ci kurenan seling jeng bangkona. Yén ada nak luh, nyonyoné gedé, nasné lengar, pajalané ngéngkag, da juang to. Adi kéto. Celuluk to. Ada ban besik yén ada anak luh, ngayana ngelodeng angin ngaung sing demen macelana dosan jua to. Adi kéto. Mabuduh to. Oh, kéto beli. Liu san tutur ya. Kéto beli aja ni ke Cokoda Purwa. Beneh. Beneh apa ya sing nganten-nganten. Sawiréh ya nak makelo. Makelo engkén. Ngalih anak luh. Yén maan, ya ngalih nak luh, yén pang maan koné nak luh ané kadang di gempol jit. Aduh. Beneh apa ya demen mancing. Mancing ya kereng. Muri ja mancing udang bisa jair ngenén. Sing, ya pula ya pancing ya kalau matané sing di pelampung. Tuh, mancing udang jair ngenén. Pula pancing ditu matané ditu. Oh, paman ngalih kadang itu. Akéh tuang malu. Akéh tuang malu. Da nyén salah tampinya, Tut. Mapan cang bani ngraos kéto pang gelis Ketut nganten. Mapan suba makelo Ketut truna. Ba pang telu maganti nama di pemuda Ketut terus mungguh ditu. Ba barak muan ya. Suba tu untung ya. Hah? Nanan sing masih bau umur ni. Nak ba mekeng ya tu. Engkén. Yén dadi ték mus ngenenang pelawah ketanggal nak pergi mau dengan. Tu. Ni nak mula kreatif. Gumi dini, gumi tenget. Gumi tenget. Gumi sakti. Nyén ada ngidang mula gedang dini betel. Tuh, ben sada misi. Tuh. Di dealer Daihatsu meli to. Dealer Daihatsu engkén to. Di Daihatsu Ayla. Ayla. I love you. Jak deh kéto-kéto bakat masih meneng ramah. Jani kéné apa deh? Bener. Né mapan suba, né madan Panamaya. Nah. Sangkané ngada cai kelawan beli pamekas dini di Kediri Raja. Di Kediri Raja ngiring kadi pamarga Ida Sugra. Mangda titiang nénten kekening antuk cakrabawa. Nah. Ida Mapuspata Sri Aji Jaya Saba. Oh. Nih. Awinang. Mapan gumi suba kabrebehang beli. Ngelah nak panak ilang panak. Ngelah ada nak cenik-cenik liu dadi ilang. Mara tuni ya ajak mapakian kuning, matopung, macelana jin binyap pang suba ya mapakian putih-putih beli. Ya ngudiang mapakian putih-putih. Ya nak dadi mangku. Kampleng ketanjang beleng. Mara tunian ajak ya majalér panjang, misi jakét binyap pang suba ya mapakian barak-barak. Ya nak ngudiang mapakian barak-barak. Ya nak magaé di Pertamina. Kéto serem bumi. Gila kocok begitu kayak jual. Semengan gelem. Tengah iya, selegak-selegak. Soré kritis. Bekéto ben legak-legak, ben 3 bulan mara ya mati. Oké, tu. Mapan ya nak suba lingsir beneh, kéto. Oh, sangkaling jani, yén nak ané jani tu nak suba tawang, né moné umurné, né moné umurné, uling di satuané ba kena ban. Uling di satuané tawang kéngkén tu. Yén nak umur 20, satuané seputar pelajaran. Eh, adi sing balas ci WA aja. Ba tawang ke 20 umurné. Oké, tu. Yén ada nak ngomong di jalan, oh, dija ngantenné né? Kuda lah panak, ada tawang betul umurné. Kuda umurné? Sasur, yén sing sasur 40. Oké, tu. Yén pun nak umur 50, umur 50 antas. Yang penyakit dia apa satu ada? Penyakit éngkén tu. Oh, batis saya tujuh, batis saya apa itu? Aduh. Bo ngumur 80 tawang masih satuan. Bo lantas ngumur 80. Cara rambutan. Rambutan. Nyén mara to nyén to. Nyén pekak rambut to. Pekak rambut to. Ba mati ya to. Sing, né, nyén kan nu idup nah. Raga kan nu idup nah. Nyamone lor to ba mati yo. Jak mati ke ba satuan. Oké. Nah, to ba 80 ba umur to. Nah. Ah, ba sing idang kijang. Meju di balé, ngenceh di balé, ba 90 ba umurné to. Tawinan yén ba nak umur di 90 patut runguang. Patut runguang to lah potang, sing dadi bener mapan gedé utang tekén ngrerama. Sing dadi celepontang nak tua. Magantung ban botak katé. Itu ben mageling ya. Angkiané yan numpang. Kéto nak tua nglekadang raga dadi panak. Mawinan bena nawang lemah, lemah kelawan peteng. Ngidang bena mempentas ulian apa? Apa ngawinan? Ulian tresnan ya Ida Rama. Wih. Bokema nyuwun gedah. Kalau nyuwun gedah. Mata takam batu lumur. Wih. Yan pelih maku nyeta. Yén bedik gén kanti pelih bantunya. Lho. Tanurungan pacang labuh. Dak-dak buyar tantu tepat. Wih, kéto. Kéto tresnan Ida Rama mapianak. Mawinan da pesan bena bani-bani ké Ida Rama. Mawinan di bingut to Rama to patut ringwang. Ngetemunyin tiané. Da mara bingut bena ngelah ké Ida Rama. Da kanti sing baan mamunyi. Cang ba dauh maca kéto ngelah nak tua. Pengen lagi bangké, petau kena bawa bangké bangko. Tuah raman ya. Mamunyi sing baan. Mati da raman ya milah-milah ngalih balian ungkon panyak mabaos papané. Coba pikir to. Oké, Jo. Mawinan yang ngelah nak tua bingut, ba sing ngidang ulian. Suwiréh nu tegul ké nyaman ya papat. Nyama papat tegul. Tunasan di kemulan atur canang tanding kauk nyaman ya né papat. Kéngkén abot, hé. Wéh, nyama papat suud ngoyong ditu mu pedalem cang reraman cang pang da ya sengsara kaleng ya mu ayah bencana. Pat kéto mati adep pecarikné. Bah! Usak-usak kéto itung ya. Lho koto ceduk kéto waé, Bo. Né jani patut tangkil kapining Ida Sang Prabu. Lah. Melaib. Pang ilang dingin suwiréh cang didian cang sing mabaju. Siapa? Selamat pagi, Cikgu. Woi. Tangkilan to, tangkilan. Hah? Tangkilan itu. Tangkilan itu 24. Maksud sih? Ngekelan to enam. Kali beli empat, 24, petangkilan. Tangkil kéto maksud beli ya? Tangkil gitu Sang Prabu. Nak munyi Gianyar, nak mula kéto tangkilan. Kajanan kelodan. Yén ka Bangli ci buin lo ngentut. Kéngkén? Yén di Bangli mapulung bibihné. Hah? Mabuah semagané, oh. Mémén Cina jumuah, oh. Orang dibi meli mi ditu mio, ba. Hah? Meli mi dibi ditu mio, ba, oh. Tapi kéto. Bu, Bu, meli mi, Bu, napi? Mio, to ya. Tangkil. Tangkil. Oh, inggih. Aratu, Ratu Betara Dwagung. Durus medal Palungguh Cokor Déwa duaning sampun éntar antuk titiang mapridabdab. Sampun bibek ring bencingah seksek kapenuh tanpa linggaran, durus medal Cokor Déwa Dwagung. Sayuwakti Ratu Dwagung, durus, durus medal Ratu. Ri sada kalanira. Wandanan kapijen. Sira Sri Jaya Sabatanan wan. Aduh, beli. Kéngkén, Dut? Sesep pejit cangé. Belus karpet. Belus. Kisut Ida Yana. Magenep, Rama. Durus medal Ratu Dwagung. Semara Buana. Ya buin aliang sai-sai, watu bawan Ida Sang Rasa kalah Ida Sang Hyang Semara Ratih. Bang kaluihan kawibawan Ida Anak Agung. Duh, Ratu, sayuwakti, Ratu. Laki cerakan ulun kita makan. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Ayu mangda angetut kali lampah kaki. Duh, kapan titiang purun tuna supéksa, duh, ini kadi pamargan Palungguh Cokor Déwa. Sacat. Nugraha titiang Ratu. Carakan kita makan. Tiang parekan Palungguh. Ayo nunaning pariak. Duh. Duh kapan titiang purun tuna siaga. Ngiring minakadiangan Palungguh Ratu lugra titiang. Lah, pada kawitinnya apa? Aduh, akhir mas. Oriang paman iring anaké buka gelah. Kéto pawecanan Ida Sang Prabu. Lan iring. Nggih, nggih, tairing, tairing. Pusaka. Bujang Anom kemalingan gento ilang. Muang pustaka. Duh, duh. Yén kéto tata wedanan Ida Sang Prabu, nang tegareng beli mapaunu. Duh. Widaging mamit lugra titiang Ratu. Sané wau bingah ton titiang subawan Palungguh Ratu. Mangkin cek dados matiosan. Tan bina sakadi Sang Hyang Surya sinaput dening méga. Rem-rem swabawa. Menawi wénten janggel ring pakayunan, ketelan titiang pawecana. Sengén jaran mawang mesmu. Pawecana. Caraka kita makan. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Luir satepung pinara yuda tan salah benta pangiriaken pamit. Atepungnya makebel sing jadem impas buat atur pamané akéto pawecanan Ida Sang Prabu. Inggih, Ratu. Mapan sotan kanang katin ulun paman. Pinaka nata ingké mara rikanang jagat Kediri diraya. Nah, apang paman nawang indik napi punika? Ada lantas nganaké buka gelah dini, ngamel jagat pamekas dini di Kediri Raja. Nah. Iya, iya, pangaptin ulun paman. Nggih. Natan surut-surut angertiakena kunang jagat raya. Nah, mapan tingkaking Ratu, prayatna riwelah kadah Puan Prabu maweh tuladan tironing sarat, apan nikang ana pada sang mawang ratinut. Patut mikayuning kakanan jagaté, akéto patut tingkah Sang Prabu. Antian luir jiwa pramana pinaka toh lamakana kasidan. Kerta ikanang buana temahan, Paman. Bakal ngaé kakertan gumi, nah sing ja dadi ngraosang kerta, Dén. Nah. Mapan bacakan kerta to liu. Kerta idep, kerta sarira, mara ngidang ngalih kerta raharja. Kéngkén ané beli muatang kerta raharja yén nu idep susukné tekén raja Astamasa. Itu mawinan kéweh ngalih kasukertan jagat. Né pikayun kén Ida Sang Satmaka angkihané dadi to. Angawé sukan ikang goglen, ikang awak maka sedana. Bakal ngaé kakertan gumi pitui urip ngemasan. Kéto patut Prabu, ah. Nah. Kéwala kata-kata. Sané makawinang sungsut ring pakayunan Ratu, ketelan titiang pawecana. Menawa sampun pangalih pangananing jagat, Paman. Nah, mirib né suba né madan pangenaning kali sengara. Sing kena ban lepas. Murkanirang jana wimoka karma tatukar kawuyan. Sing kena ban lepas. Ayo. Antian makawéh kuang dura cara mangebet anu marwikanan jagat. Dadi liu ada anak. Apa dané? Wicarané sing pegat-pegat. Sing pegat-pegat. Ulian raos abedik bisa dadi mabiayut. Bener. Ada magarang tapal batas, bo dadi uyut. Aja. Ada magarang nyungsung, bo dadi uyut. Kéngkén ngraos gumi kerta. Mategeh-tegeh maagama, mategeh-tegeh masekta. Nih awinang gumi uyut. Mabener, Paman. Mangkana juga makawéh ikanang laré sirna marang. Duh, duh. Né paling utama apa? Liu laré ilang. Dadi liu ada anak cerik-cerik. Yén uling dija kadén ilang tapa samén. Yén kadén maling sing kena penepas yén maling. Mangkana juga laré sirna kaning garwa Paman. Liu nang lah beling panakné ilang. Di tengah basangé. Oh, di tengah basangé suba ilang yén kadéné maling. Kéto kahanan jagat dini. Né pikayuné kén Ida Sang. Ini jangan kaisin jatin ulan atau makan atau apa. Tuh, mawinan jeg marasa lek anaké buka manira dadi ratu. Yén kéné kahanan guminé. Luir kadi kidang mangep ring taruning mageseng pisan ingun nangguhaken sukan. Cara kidang ané ngetis di punyan kayuné ané tegas. Buin sada nyag, buin puun dija ya bakal ada uluk nepuk entis. Akéto rumasak Ida Sang Prabu ngamel jagat. Punapi kaya coba dewa mangkin. Antian luir cengah kerang gatin ulun kaya mangké. Nah, inggih. Pakayunan Palungguh Cokor I Déwa. Jantan kasidan. Mawuruh siapa magawé dura cara marikanang jagat Kediri Raja. Yén sing bakat, nyén ngelah dura cara ini. Bodo, bodo, Ida Sang Prabu. Pun dadi ratu. Érang pakayun Cokor Déwa mangké. Mangké juga gatin ulun bepraya atetiup marikanang désa. Nah, kayun Palungguh Ratu jaga pacang bengah. Kahananing jagat. Maseserep. Lah makané mauruh siapa wong angawé dura cara. Nah. Pantauan nyén ja mata durat mata sujatiné. Ya, mangkana tuturi lampakan. Inggih, durus, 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 kumarga Palungguh Ratu. Aduh. Nyén ja ngaba montor kelingkangin. Dah, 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 uyang, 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 uyang. Nyak blundur kau. Sampun prapta kaning pasar, Paman. Ya, hei. Wih, saget suba neked di peken. Antian makuéh ada ikan nu ada dagang ikan nu, Paman. Dadi liu ada dagang di peken, sedeng memasar. Kewalakannya. Tapi tonton ikan nu. Nggih. Anu sinalih tunggil béda ikan angkinan tu. Asané lén pisan jeneng dagang tu asané. Ada indikasi ke apa dan itu? Tan ana wangu manyi nu yang kana, Paman. Sing ada nak kemu mau belanja tu. Gitu. Apa ya ada apa tu? Bodoh sing doang. Lah mangké nak pada tu. Iya, iya. Dongkoang ditu jani dagangé, pantauan apa ya ada. Apa ngawin dadi sing ada bani nak mabelanja kemu? Oh, silahan. Nggih, takut kita. Enak pada sing apa, Paman? Lautan, lautan. Né pasti dagang, né pasti dagang nasi. Kawan gedé yang sok asik tu. Wéh. Jero, metumasan jero. Ya, tiang mula ka mabelanja. Asané, ya, kéné juga dagang, sebenarnya mabelanja lagi. Oh, lepas ini. Mungkin jalan. Apa? No. Mungkin jalan. Ah, ini cara biasa-biasa tu. Hai, cewek. Hai. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Ini betulnya dua. Itu tuh. Sekarang cincin. Oke. Ngembang riasa anu tut ulang. Rasa nebak. Ludru, ludru. Sang katon. Wéh, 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 wéh. Hil, di pura. Pragat menggenik. Sing ngelah, sing ngelah etika dadi manusia. Di pura colek. Mé mati, Pak. Di pura colak, colek sing dadi benyo di pura colak, colek. Sing, celak, celak lagi. Hai, cewek. Hai. Kamu tahu nggak perbedaan bintang sama kamu? Apa perbedaan bintang dengan aku? Kalau bintang di atas langit. Kalau aku? Di hatiku. Gombal, gombal. Sama ini kan dulu. Bli, kamu tahu nggak tadi aku ke mana-mana? Hah? Ke apotek mencari obat. Obat apa itu? Karena aku mencret melihat jeneng kamu. Kanti mencret ya nepuk jeneng kiamat ya. Racun tidak dilemu. Hai, cewek cantik. Hai. Kalau ini jari apa namanya? Jari. Jari apa ini? Itu jari manis. Sip. Jari, geng. Karena manisnya ada di bibir kamu. Gombal saja. Oke, itu caranya ngerti begitu. Hai cewek, kamu tahu gak kalau ini tangan apa namanya? Konyan ada iki tangan apa adané? Tangan apa ada? Tangan kanan. Kalau ini? Tangan kiri. 100. Nah ya, no. Nah ya, no. Rayuan dan cincin tuh. Nah ya. Eh, Neng. Maju. Maju, ayo. Kita maju. Wah. Ini caranya. Kaisen gak kelulung, Bang. Iya. Nah, Bang, cara di wayang-wayang. Iku seneng apa? Seneng apa? Sukasi niku juga. Ayo. Wis tuayuan ini. Hubungan mana kesempatan? Ya, iya, Mas. Cek, cek. Ya, iya, Mas. Ya, iya, Mas. Ya, iya, Mas. Enak tulusaken sih lawan kakang. Enak tulusaken. Aduh, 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 weh, aduh, aduh. Aduh. Gul-gul, kan. Enak tulusaken sih lawan kakang. Enak tulusaken sih lawan kakang. Natar kakung, Yayi. Cukup kakung, Yayi. Woi! Natar kangkung, Yayi, kang lawan kung nika ketemu sih kita nanti. Ada, ada raja mamang. Woi! Natar kakung, Yayi. Natar kakung, Yayi. Waspada. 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 Pada cepu lagi dia galar. Ngalus. Asal sela mata, sela pincang, jadi pegat. Yang apa balik, yang arep kangin. Antian kasarya tiwulun mulada, kali tuayuan. Tuh, yang tadi merasa bingung, yang ngetot ke gede ke raja. Jadi pining ke apa kanang? Iki tiang matakon. Napi sujatine nika? Ane mau ada. Madolan niki. Niki jaja, tiang nak ngadol jaja. Pokokne ndak milah-milah. Main apa pokokne kan bayar ci kuda jajene. Ngapa, Pes? Hah? Wes, yo. Jaja. Jaja apa tuh? Jaja klepon apa jaja uli apa jaja laklak? Roti kembung. Laklak, oh, laklak. Jangan-jangan itu narkoba itu. Oh. Jaja. Nek bagian uling petak asalnya. Oh, udah timus dah. Saya timus, oh. Oh. Jaja makabut beton yuk. Tuh, bu timus. Loh, itu nyata, John. Mamang sih, John. Lepotok gitu ya. Yan mangkana kinular, peta kena bersama. Ah, tiang ada sih, tiang. Tiang nak belanja masih. Ampun, wus tiang madol, ampun telas nika, kan kari. Wah, kan ulun udah mau cuwun kone modal, Pak. Nu, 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 nu. Napa silah? Yan mangkana nyapa. Kan apa kata? Nu, sing nu. Jadi sing nu mungkin. Nak belah, belah main lo. Cuma balen, balen, mana balen? Sing jadi, udah memaksa saja nih. Lagu nak mabelanja kengken to nyomane. Bah, arak kan. Apa ini sing belanja? Tadi arak kan bawa deh. Sing, sing dong. Bawa arak ya. Awe. Wah. Wah. Tuh. Udah. Engke Sukasi ngomong. Enak, lah, bola dagang. Lah dagang. Lah dagang. Lah dagang. Lah dagang. Lah dagang. Lah, lah, lah. Ayo, anu ya. Eh, maling-maling. Nah. Weh. Dagang nak belah. Aduh. Susah, susah, susah. Susah banget. Jangan malu, ini apa namanya? Dah, waduh, panak iraga tadi né. Tuh, panak cang tuh. Ini lah kaya. Dah. Sing madaya. Luir manis mukan to nanging asin pedih saya kapecah. Jak luwung ba bangit kéwala idep-idep baé ping ceking kata wali. Siapa jatinyan kita amanung kunang lara maring kanang jagat. Yén maka sujatin nyai, ané bani manung lara. Pantes liu ada nak cerik-cerik ilang dong nyai tukang paling né. Prabu Jaya Sangkala. Wih, wih, ngajang-ngajang, yo. Galak kéto ya dia. Cara kuda pékén galak ya, no. Ingsun nadan anom lén, pinaka sisya Desira. Mangda uning Sang Prabu, Sang Prabu, Sang Prabu, Sang Prabu. Titiang ba sisyan wisian jené. Cek. Eh, yang mriki jaga ngugar jagat Kediri Raja. Anu asakan sakerahan Kediri Pura. Apa, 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 apa? Hei! Sareh bento bocah. Engkén, engkén, engkén. Sisyan ira wisan kene. Weruh katen weruh. Hei! Yayatika tan lén parek. Sisyan ira Walu Nateng Girah uli kuda. Wah, wah. Né sisyan Walu Nateng Girah né suba liwat. Ah, engkén. Awa. Kéwala yantan rempak bau kiwa tengen mastaka tiba kaning sisyan. Jak matiang. Nah. Yang mangkana tedokaken kabar welatu. Siap. Bang Tawang iki jelema né kéné-kéné ngranang gumié. Hah. Jeh. Ah, endi cok kasaktian Sang Prabu, eh? Ja édéng kebisan beli jani ninja beli dadi apa beli sajani apa édéng? Perang lawan wong pau itu. Jak ilang cara perang jani. Heh, wah, Bang Tawang. Lawan, lawan. Kata cang nasi ya. Oke, ha, betul. Betul, betul, sana pergi. Adi sasaknya juga ya. Lah kan ati lo. Jak mat. Nenenan mat. Iya, penting, penting ngomong. Gurunnya dunia mai mo. Kalau jajan ngonor ben mani. Wih, yatno, yatno. Yatno, yatno, ngomong ke mana? Ya, ah. Dong, dong. Dong, dong. Wih, ya, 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 ya. Maka. Nah, makaat, Bu. Coba dah. Makaat. Makaat. Nah, coba dah. Nah. Lawan. Antar sana. Antar. Antar sana. Nah, antar sana. Coba dah. Eh, yang semua bahwa Nah, suara. Ngekelas kamar ini. Ada, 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 ada. Ngekelas kamar ini. Nah, suara tuh. Muah. Sahaya Cokro Saba. Wih, kelas kancaté. Antasena. Nah. Dija bani beteh tanah, duur langit. Coba dia gitu. Nah, coba. Wisén Geni. Coba dia. Sisya Wisén Geni lawan. Nah. Sang buangan mati, mati. Coba. Tuh, né ngelah kai benah. Wok, kubah. Mangkin punapi? Raga. Jang. Weruh gatin ulun kaya mangkin sira Wisang Geni angawé bencana marikanang Kediri. Né Wisang Geni ngelah gaé kasmala jagaté. Nah. Kaya mangkin anu sanyan gatin ulun bepraya angadakaken kanang pangruwatan marikanang. Nah, jadi wénten pakayun Palungguh Cokor Déwa. Jaga ngwénten pangruwatan. Yan nengaken kaya mangkin kaya sini. Nggih. Luwirnyan bepraya mapanas rong di kanang jagat kaya mana. Nah, pang sing wuk guminé, pang sing panas bala, patut kahadang reruatan. Nah, mangké pomo sakita prihakena sira sang angawé anu. Nah, jani raga maan tugas ngalih dalang. Lamakané kasidan amrih pasira dalang samirana, lamakané kasidan anyonyo ikanang. Nah, né anggo piranti bakal nyonyang sahananing bebutané, mawinan dalang samirana patut bakal atur nyupat lan rogan jagadé. Lamakané kasidan, cepekang jagat tematan. Pang nyidang kerta jagadé. Nggih, nggih, nggih. Malinggih Palungguh Cokor Déwa riyin, banggiang titiang jaga menak dalang. Nah, ada pawecanan Ida Sang Prabu waktu né jani lan jani bakal ngalih dalang. Menak dalang samirana kema ka jeroné. Nah. Lan ngalih. Ratu, kabeh. Wah, menék kurang nuwun pangkung. Nah. Ya, hei. Bakat sik jeroan dalang Déwa Ratu. Wah, né jero dalang lah tutut. Hei. Wah. Déwa Ratu. Oh, né, né, né dalang, bos. Aha, tondén benahnya. Mulai tutut jero dalang. Ah, né tutut jero dalang. Wéh, wéh, wéh. Jero. Adi kropak lagi main jero dalang, Jo. Ah. Jero dalang ring dija? Ya, di banding ben, tapi kok bener ya. Banding, banding. Bah, né tutut sing nawang bedak né. Udah jet jangan dibuka. Né sini arep ka muka, jet né gedé né arep ka belakang. Ah, banding, banding, banding. Né, boh. Ah. Nak kéwa dadi tutut kadang dialog. Nah, pangelah kan gaya pokoknya kan caranya itu. Nah, gitu, boh. Nah. Dauh ka debong, Jang. Do jadangin to. Nah. Bah. Né, ini sanane, Bos, lu. Né tutut né sai magaé di kapal pesiar, kéngkéné nawang wayang. Ah. Ah. Sanane aud. Bapa banyak pang tunasan nyeneng, idangin kén sayang kemarau. Ah, sanane ditu jang jumah anggo ngeplok nas kuluk. Ah. Ija apa sanane to? Lan tangkilan jani dané dalang samirana. Jero dalang, jero dalang durus. Durus, durus medal jero dalang. Do céwér benyap tut. Yén dadi dalang sing dadi koné ngalih makané. Apa dan to? Kaki empat. Sing dadi ngalih jeroan. Santai. Oh, jeroan sing dadi. Oh. Ya, nyambut tengah ada tadi gitu. Isin jeroan sing dadi. Iya, iya, di kolonian sira. I kaki dalang natanan. Tuh. Uling di baosné suba tawang, Déwa Ratu. nak mula nelepang sastra. Karena hanu suara. Harap. Wah. Urip menon kang pudak. Wawat mapar kang ngrembet, rembet. Sugra, titiang jero dalang. Sugra, sugra, titiang jero dalang. Ada tamu. Titiang rauh tangkil kaki dalang. Ya, dua orang. Inggih. Barangkali. Kurenan tiang tan milu nak gelem. Apa nak kuan sing kurenan saya. Ada peluru. Inggih, titiang mriki nak sangkaning pangandikan Ida Sang Prabu. Oh, ada ngodalang. Ten nang ngodalang nadak nika. Ah, ngodalang nadak nika. Udah ada ngodalang nadak. Ya, ada nak teka ring kapal pesiar. Liu apa pipis? Jak nadak ngodalang itu. Yén nak ngodalang pantesné rencanang ya malu. Ah, nggih. Ada. Kénten yén sepatutné. Kira mulu gitu rencana asik kan. Dan titiang munut pangandikan Ida Sang Prabu. Baos Ida Sang Prabu. Nggih. Man. Nggih. Duaning jagadé kasinang kaon. Jaka berebahang jagadé. Dini ditu ada yag. Tanpa nangkan yagé. Saget sampun mabiaya teng ada nak kélang panak wénten mati tanpa samian dana. Ko mawinan Ida Sang Prabu ngutus sekian titiang mangda nangkil jero dalang gumanti jaga nglarang sané kabaos reringit teng sapunika. Baos Sang Prabu. Nggih. Nggih. Iya, tuminget-minget. Iya, kita tinggal. Iya, iya. Punapi, punapi, punapi. Sepo bumi. Patut. Asal bumi madan sepo, do madan sepo kewah. Daging. Asal bumi né madan sepo, jeg tepé né bukan kewah. Ini ya ulian apa adané biasa dadi gedé. Patut. Apa pun kanti ada ilang, rare-rare ring sajeroning garba, né sanget ngawé sepo. Nika sané banget pakayun Ida Sang Prabu, mawinan titiang kautus nangkil kaki dalang, mangda ledang ugi kaki dalang, jaga ngruat malapetakan jagadé, masadana antuk nglarang reringit sapunika. Beneh kadi baos Ida Sang Prabu. Wirih, ruk guminé sing kena ban ngadana, sing kadén ngawé. Tuh, inggih. Mangkale né madan bo kewah bumi. Patut. Kewah guminé kija lakon jeneng. Nah. Nah. Nika patut tunas. Tongos pakewah dija. Ring dija genah pakewah? Di tengah. Tongos pakewah. Tengah tongos né. Wirih tongos pakewah di tengah, tengah itu apa? Napi tengah punika? Tengah itu madan dalem. Nah. Asal pakewah, pakewahan guminé. Yadnya di dalem madan. Oké, dan. Wih, sedeng becik kok. Aweneng yén gumi tepéna kén pakewah, dija patut iraga mayadnya? Di pura dalem. Nah, sedeng becik ke mangkin ring pura dalem wénten patoyan. Nggih. Ten kangkat, ten palungguh. Bener. Nemu neng lantas jani. Mawinan ngane madan. Nggih. Manis sing ja tongos né. Ring dija genahné? Kangin. Gitu. Kangin genah manis. Déwané. Sira déwané kangin? Iswara. Oh, Sang Hyang Iswara benang. Apa nut panugrahan Ida Sang Hyang Iswara? Yéh. Salah. Sedeng becik ke Ratu Kaki Dalang. Palungguh Kaki Dalang ngagem Ida Sang Hyang Iswara, maka pangulun kalanguan. Mangkin palungguh Kaki Dalang jaga atur titiang ringgit ring puran titiang ring pura dalem. Lah. Sedeng becik ke wénten petoyan mangkin. Jauh di dalem lah. Ring dija patutné? Oké, wah. Di sétra. Waduh. Ring sétra mangkin. Di panguluné. Oh, kénten. Wiréh Ida ané ngawi sésa, gawé pakulun Ida Betari Durga, ané ngawi sésa, sakanané marana niku geni. Kénten. Inggih, yén sapunika ngiring mapidabdab palungguh jero dalang. Titiang jaga ngiring mangkin. Lan kema, pidabdab, oh, nggih. Jemen. Sampun niki, sampun wénten. Oh, kebetulan di Upakara sampun. Keropak sampun titiang rereh wau ka jero. Damare sing ngiteng. Ngiteng nika damare. Asep. Ah, asepé sampun. Nah. Yén suba ada jero dalang, jeg besriak kalang ini. Jani, puh, lén tongos, Kaki Dalang. Oh, bener melang alih tongos. Oh, kénten inggih. Oh. Manah titiang jaga nonton sareng. Bareng nunas itu, sing dadi ulian bapa. Oh, kénten. Oh, inggih, bener. Titiang sareng, titiang redana to. Nicén. Oh, kénten. Oh, toya kéntené tu, napi wastané? Penastané déréng wénten. Nggih, wah, nika sampun. Bangsat. Né wadéna plastik makejang. Nah, kamu plastik pencemaran lingkungan ini nganggo plastik. Yén dadi ban gelas, yén sing ada gelas, kau, kau dadi plastik kan. Tongos joh, mbek makuwung. Nggih. Bulan iki makuwung. Ayo, titiang Ratu. Mapan sampun ri tengahing latri. Lah enak bangkil mujuk marikanang sétra gana mayu. Ayo, wangi sampun wengi. Ka sétra gana mayu, Ratu. Mula suba tegep dané jero dalang nguncarang béda. Dumadak suéca Ida Betara Betari. Sané katurang tan prasida pacang nepas cara sing itu. Yun ada anak di Pamuneng Agung. Ané sapa sira ya niki? Sampun sagenan wénten ring Pamuneng niki. Adi asané, Mak? Adi asané né mara né asané jak cang liat ento asané munyiné nah. Lan pada-pada yaca nunas ikanang panugrahan. Ané sané mangkin ngiring sareng-sareng nunas panugrahan riki, Ratu. Pada silih makena, pada silih makena. Mara buka keropak apa? Lén. Paneka pangwayange mara rajah. Wih. Itu pemutihan adane. Itu Brahma Muti adane. Nunggala kena kanang cenanan teligi. Aini sampun, Ratu, titiang tunggalan adi. Mula saged jero dalang. Durga pangastawa. Yuriku sira wikaki dalang ngrangsukaken sira Sang Hyang Catur Dalang. Dalang samirana dalang anteman, dalang jarum dalang sami. Mulai, wai. Daya Déwa Ratu nglanang. Tumudun, tumudun, sira ring Pengulu Cétra. Masimbang-simbang, masimbang-simbang. Sira ring pungul citra. Tinembah dening riak abeh. Apané ulun ngalaraken? Durga Birawi. Anu wong aparan-paran ri tengah latri. Bipraya, bipraya minta srekan. Nanak puluh pun. Menawa, menawa ada gaya tu. Duk warah. Awi wayo kita kita. Nah, oh, sira Betara. Dalang-dalang samirana, kénten paucapan Ida Betara. Men, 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 kénkén mirip batu koko, Ida ni jagaté. Oh, Ratu, Ratu Betara. Ledang, ledang, paling Ratu. Apa tentu masa singa nurian. Tuan puniki titiang laksanakan. Arsa ledang Ratu Warung Brahma. Mangda kersa paripurna, tentrem jagat titiang Ratu. Punika anak Ratu. Samirana. Ayo, ayo, apa kita sumanang? Nah, yo jero dalang samirana. Do nyén déwa sumenia. Apan kita amati sih kawangiang mami. Mapan jero dalang ning idang bakal nyugah yogan manirané. Saking yogan manirané, manira aseng kerta walu nugraha. Kekening dalang samirana kénten pawecanan Ida Betara. Mangké, mangké ulun maweh anugraha. Né jani manira suéca ledang bakal micang wara nugraha tekéning dalang samirana. Ya, ya, apa kéto? Ah, ngelaraken Darma Pedalangan. Nah, mapan nedon manira dalang samirana. Suba tegep ngalah ané madan Darma Pawayangan. Wenang anaké buka manira, ngemang anaké buka déwa wara nugraha. Mangké juga kita nang agelar Ki Dalang. Ngawit jani déwa magelar Empu Dalang, yata né madan Dalang Samirana. Yo, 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 yo. Apan kita wenang nglukat saanané. Dasa mala. Mapan. Catur mala. Nah, mapan I Déwa nglarang reringit, déwa ané ngidang bakal lupat lara roganing gumi. Wenang anaké buka manira mapaica kautaman tekén déwa. Mangkana, mangkana. Akéto. Panugrahan sira Hyang Hyang Durga Bhairawa. Akéto panugrahan manira tekén déwa, melah pesan yén sung ngunut pasuécan manira déwa. Di dalam Samirana. Bomo, bomo, bomo. Mogi-mogi kita nemu kedijayan. Nah. Nglukat sahanan manusia. Momo jani déwa nglukat sahanan lara rogan bumi. Do nyén pragat tamuné duwé. Ri mani bekas jempit prati ke jagat kasinangkaon. Ditu nyén swadarmané déwané bakal ngruat malapetakaning bumi. Yén kadi asapunika, uwing wus kadi pawecana duwéné, to kapan titiang tolak, titiang suciné pamargiang. Aduh. Jeg baat pasuécan Ida Betara Déwa Ratu. Suksma, suksma titiang Ratu Betara picané. Sahananing buta kaledemen diang kasiwet. Kasuécan pada janané. Panjaké, panjaké, panjaké. Sahananing buta kaledemen diang kasiwet. Apan kita metu saking sararingku. Ya. Liak, liak, liak bersama. Enak kok itu. Yén ibunda jebujuk berkayang-kayang dalem. Kéwala yén besangkan yang kelas. Oh, sané api to. Awalnya jak dianu melinuh. Kénkén baan pasuécan Ida Betara. Micang wara lugraha tekén panjak-panjak. Itu masih kéné dalang itu kata kita. Angkalé jani né anggon bapa kuat. Nah. Sawiréh polah wang setria dikit sida molih panugrahan. Ulah niki pun dalang niki paling ratu nih panugrahan. Patut. Apa ane to menang. Nah. Nika sampun swadarman Palungguh Dalang. Panugrahan. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Yan polah, ojal bolot, Tuhan boleh panugrahan. Akhir, akhir, akhir. Ulah-ulah dalang, sing maan panugrahan iki. Nah, kéngkén ada, nah. Kéngkén isun gokong ngamuk dah. Apa sun gokong? Ini. Wah, ini sun gokong. Wayang. Wayang, wayang. Wayang, ayo, wayang. Tutut ini jalan tuh. Wéh, tutut ini mah wayang malu. Aduh. Aduh, nang usah ngasih wayang nih, kéngkén. Agat, bos. Alon, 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 alon. Bekalo, bekalo. Ada ke jeroan dalang, jeroan dalang. Ya, hei. Nak kéngkén dadi jak Brahmantya tanpa wangsit sepetekan. Jadi, ayo titiang. Wit polah wong setria ya tiki. Rikala ngelar kanang pawayangan, aujar guru, tan sida nunggalak rikanang jnana. Ya, hei. Ulah dalang né sing ngidang nunggalang adnyana, ida sasuun nang tawang deh. Aduh. Aduh. Iya, nang munyi dalang, pas bulan, pas bulan, jak munyi, ya. Pun ngranang Brahmantya. Ulian apa-apa di sebak-sebak. Ah, sangka. Nggih. Yen sing munyi. Kéngkén raos wayang. Kéngkén beberapa kéngkén, ya. Yen sing sebak-sebak wayang kéngkén, ya. Nggih. Nang wayang mula sebak-sebak. Sing ada nang wayang nganyam kéné terus. Lengah. Undang dini sebak-sebak. Yén beberatan dalang. Patut. Ujar ya sakauwun. Nah. Ya to ngarani tutur jati ngarani. Nah. Memunyi kula kepatut dalane ngemanah madan pencelah. Nah. Pang ya madan kedah. Patut. Tujuan dalang pang raga nawang. Né raosna maling naguna masih maling belog panjak, jena kebisan masedana banglarang wayang tutur ayu, tutur aji pewayangan. Oh, yén ada kanti nak tersinggung. Nah. Ini dalang. Patut. Sing demen mabalik madingeh tutur dalang. Patut. Tutur wayang. Dosan mata ya sumo kemasu dene Sang Hyang Aji Saraswati. Ah. Oh, mawenang ulian kepastu ben dening Sang Hyang Aji. Patut. Kepecam ayo kena. Nah. Angkala dipecam-pecam. Jangan. Itu kremang-kreming. Ya. Apa pada orang ada nak copot petek. Mana pusing? Ada. Nah, wénten yén ada kanti anaké salah tampi. Ningeh munyin wayang sing demen mabalih wayang. Dosat maka jelema suba kapatu ban Ida Sang Hyang Aji Saraswati. To jelema kapetengan. Awit demen ngoyong di peteng-petengé. Sing ngidang ngalang apa? Ngalang ajana. Ada raos. Nggih. Magenta suarane sepi. Makukus kene hening raya. Ya. Sing carane pangidang dirame ngalih suwung. Ne jelek, ne jelek. Aine titiang. Dirame ngalih suwung. Raos dalang. Dirame nak ngalih suwung. Nang letek kang uli tuni ya ngraosang. Ngruat jagat, nuda mala jagat, marisuda jagat. Yén mula ngraos marisuda jagat, makarya nak jani ngudiang ka pura ngaba bangkang. Yé. Nah, nah. Bangkén kebo, bangkén sampi aba ka pura, to nak ngruat, to nak nuda mala jagat, aba bangkang ka pura. Yé. Lih. Ini ora apa bangkang, kawan. Napi? Wayang. Oh, bani belakar ban kulit kebo. Tuh, kono ulian belakar ban bebangkang. Tuh. Beres dia mati. Kemo apa ka pura? Apa ka pura? Tuh, ngelanang cemar. Oh, lah, cemar. Aduh. Aduh, pemenak. Pendek pemikiran anak tuh. Pancen mulati, uli anu dikules, uli nu matiang beburo. Yen dia kelanggon liatnya, patut. Ada ngopo padau. Iya, betul. Suciang ya beburo. Kita masih naik wayang. Patut. Sekurang dia matiang kebo sapi itu suciang bang ya tirta pengeras itu. Awe ini apa nyupatan? Oh, disubane dadi wayang ringet ya. Karo angkalangun yen urip-urip. Betul. Pas-pas. Sinungsung barong. Don. Ada lawak barong. Waduh. Ada takar barong apa isin payah. Nah, to, besekan taji ben belulang. Kampit dara masih ben belulang. To, bebangkan dia kita to. Yo, yen sing, waduh, yen cara pengina, yo dong sing bebangkan. Yo to, ne madan mula seken nak salang Sang Hyang Aji Saraswati. Sing nawang yo barang mati ne ben urip. Sing kena bener nepaseng ne cen saja kelawan sing. Nah, wireh iraga mogamone. Nah, patut. Simbol-simbol ne laksana. Ketunan iraga dadi manusa. Niasa wae. Sing cara pengucap raga, ngaba bebangkan kone buka pura, nu daken peminah raga yang tidak. Wih, jak amen citakne besik tengkakne ulung. Ih. Aye titiang. Meme kepastu dening Sang Hyang Aji Saraswati. Kepastu kecap Ibu Ratu sareng Sang Hyang Aji Saraswati. Sing tawang nyen meme, nyen nyumah meme. Ya, hei. Sing tawang, nyen nyumah ida nenen. Kalau meme sing mesebeng ririh, cara nakil. Wih. Raos dalange pang kengken nyidang, dewane pang dadi manusa nyidang, manusane pang mawak dewa nyidang, ne pelih pang dadi beneh nyidang raos dalang. Bawene mesebeng. Nang ledak. Nek napine punika? Wih, wase ampir-ampir ngesot. Pamor. Bisa minakadya payung ngesot. Wih. Dah. Mangkok lemok. Buah ijang, gambir, kotak, sopek, banyak barang dikit. Ada. Bos. Ini peminah dadak. Ini. Ini sing awang. Caca apa, Bapak? Dalan menah. Tak kula tugas, Bapak. Ya. Yen ada peminah niki, matur sira. Nin, ane pelih. Apa ya, Maro? Apa, Masih koné ampin. Ampin, ampin. Amor. Wiréh tuna jenengan bapané. Inggih. Sing kena ban Betara cén kena cang. Srana anggon. Nah. Angkal di pecanangan to srana anggon. Nah. Ada pecanangan masih. Wah, wah. Nah. Maka Sang Hyang Panca Déwata. Nah. Oh, sing tawang. Pang nawang benyo nah. Apa to pecanangan basa to makejang jodoh déwata. Basa Siwa Wisnu, buah Brahma, gamil Mahadéwa, pamor Iswara, maka Siwa, ngawéna kuat jero dalang pang tawang. Apa ana? Betara Bapak. Apa? Duh. Aduh. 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 Kayangné kesilih, Pok. Anggo master kedis. Oh. Kedék ni luung, kedisnya tuh. Yén kéto raos dalangé, amat liréné, Sang Hyang Panca Déwata, koné suwa. Panca Déwata, papan masih. Makejang déwa ubat kabéh. Nah. Ini madan Cecengah kayuné. Mirip jedot nawang. Dok. Mungkin keutamaan Sang Hyang Panca Déwata. Nah. Mémé ajin biasa miag-miag ngajak Betara Hyang Guru, nah mémé sing ngraos mesuk Panca Déwata. Wéh, mirip jedot nawang, mirip. Mirip Adam bapa dot tawang. Ah. Kacepukan. Mirip aku, mirip dot. Aduh, sampun mriki push up. Matangi, matangi, Ratu. Duh, duh, duh. Nggih. Luwur ginedeng dening para sira. Kanti geseng ngangan paluh. Aduh. Gedé ya, jadi gedé. Aduh, sampun mriki push up nggih. Gerah gedé. To mara maka, to mara Betara Siwa, mara becik Betara, Betara. Saling ke Betara punya. Dados sapunapi, Ratu? Sing idang munyi, sing idang munyi. Pakaian jaga tutut tuh ngubah dah. Wih. Bos, bos sih. Sing bos, ah. Cik, awang-awang, cik, bos. Nyentuh. Cik, awang, cik, nih. Nyentuh. Belum aku selongo. Mangke punapi kayune? Waki dalang. Wajib kita bangun muda. Jero dalang sampun bangun dumun nah. Nah, cacingnya bangun. Kéwala mangkihan tekakena ripawales sira wisa kenida. Nah, jani suba antos sang pangwales né wisa. Wah, déwa wisa geni yang ketujuh. Atang sisia doang kejangan. Tapi dalang sing jelas. Ada menamung-nama kecil-kecil. Atang ira buat makejang sisian wisa geni dini. Aro ring kaki dalang. Ah, cekalen. Oh, ah, iya. Jangan mana kene. Ya, ya. Nah, antosan, antosan, nah. Antosan. Alah, Inggih titiang Ratu. Yén mungkin kanang wicara. Lah, atag maka sisian sira rami mémé prasama maka wangsanan. Inggih yang kadi puniki wicara bangyang titiang ngatag maka sami sisian palungguh Ratu. Nah, aden-aden lo ajak makejang. Mai, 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 mai lo, duaning ada wicara nyen lo. Tangkil, tangkil, jani nyai tekén Ida Sasuhunan. Mai, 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 debrasang, debrasang bayuné. Kéto di ajeng Ida Sasuhunan. Matur, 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 Luh. Inggih Ratu, Hyang Sasuhunan titiang niki sampun sami nampak sisian Palungguh Ratu tulisan mawecana. Nanak, sisian Wisia geni kita makabéh. Mangké bébék kagéné, ikanang kanan tekalina. Nah, adén-adén mau ajak makejang, jani melang béng-béngan kuping Luh makadadua nah. Mapanerang rituas tiratuanta, kasor tekap dening kaki dalam. Nah, duaning Ida Sasuhunan kobet kayun Ida turin dukita, duaning kakasor bang dalang sari. Lah, mangké pepareng kita. Wah, ngerangsu kunang Birawi, wah, ngerangsu kunang Dujayi. Nah, pang macihna, pang ngubaktin Luh dadi sisia. Jani ba édéng-édéng kabisané dadi apa bisa. Jani ba cihna ya. Lah makana kasidan kita, angrebut kaki dalang, amejahaken ikanang kaki dalang. Nah, pang idang pesan Luh ngamatiang jero dalang. Adiang paran kita. Men-men kéngkén Luh, ngiring napa sing? Inggih wantah sairing ipun Ratu makasami. Lila rituas sira. Bah! Cik! Ledang, ledang, kayun Ida Sasuhunan, Luh. Nah, lautan-lautan réhan jani, sakondéné Nyai ngréhin ingeten ngauh kenyama papat Nyainé, Anggapati, Mrajapati, Banaspati, Banaspati Raja nyelo. Irika sira watekin sisia prasangga. Wah, ngelora kadi-kadi. Aji Tantra Birawa. Nah, édéngan gagelaran Nyai lo, Aji Tantra Birawa. Wantah yata kuncaraken saring pangiwasakti. Nah, kuncaraken saring-saring sastra aji ané luh ané sinerang jana luh. Raden Nyainé. Gaduh loren. Sang kerucut. Oh, ngadegaken yata asrana dening Sang Astuti. Durga sawa gara gapan. Durga pangastawa makacedana daging kanang tanduk. Amangun angin. Angsanganmu wang pelian. Manunggalin ikanan, sedaging sedra, pada mai. Nah, lautan nyatur désa, nyatur désa, Nyai. Jak matiang, matiang jero dalang. Ugan, ugan jagat Kediri. Wonten kalura kaluyata, ri rupan sirwateking sisya pradana. Sampun meseh rupa ipun Ratu makasami. Jengahang, jengahang. Idaran, idaran, ling dua langit, beten tanah, lautan, lautan, idaran, idaran jani lo. Walesan, wales pangidang, Nyai walesan. Duh, kita kayun Ida Sasuna. Si bojog, saudara. Maro gestar menék penonton. Menék lah ada 26, 31 jani. Eh? Cek buram pengamat Jepang Selatan. Terutama Pak Dewa nanti. Wah, kotar kalau kan. Dua akun ke story. Kagak, ben bukan ya. Dua. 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 Tes. Om Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Pamedek sareng sami sampun lédang rauhan Ida Ratu riki ring Pura Dalem Petak, nodia riki ring Dalem Petak, matangi masolah sapunika pamarginé. Sampun puput, Ida Betara mangkin sampun malinggih ring drika ring Pura Dalem. Mangkin wénten panjak jagi ngayah sakadi pandé gontak kawastan niki bangké-bangké saking petak. Krenending tulus pamargin pandé gontak niki ngayah dados bangké-bangké, boya ja majorjoran Ida Dané sareng sami. Magenep gaé, magenep jemaah, sapunika pamarginé. Saking tulus manah ring Ida Betara Dalem riki petak, sajagat lingkungan petak riki manong mulihan sukertanin manah menawi pamargi sané becik salanturnyané melalui cucu pianakipun wénten sakadi sesolahan calonarang. Boya tiang ten nantang Ida Dané sareng sami. Boya tantang tiang. Mangkin pintonan niki. Pandé gontak niki. Ané neluh, ané stin nerang jana, mirib mangidih, manuduk, melajah, sampai ke Lombok, Karangasem. Liat petak, liat mantrik, liat patpat, widan, liat bukit, liat manca warna. Mriki pintonan. Tan mrasidang mintonan I Wayan Gontak, wénten ané madan Ketut Tanggu. Niki bencah warih Ketut Danto. Raris pintonan bin mani bin puan raris nggih. Sapuniki Ida Dané nggih. Yén iraga majang liak, da ané madan ané beneh-beneh liakné. Dadi raga mirib ngliakan ané demen culik kén masyarakat, culik kén Ida Dané sareng sami dadi terus liakan. Kuala da bisang-bisang raga mara bisa ngliak. Jani suba perempat di perempatan, sira wénten calonarang di perempat sapuniki. Prajapati, Sema, Ulun Pangkung, Tukad Pakerisan. Iring becik-becik pikayun. Iring mara Ida Dané sareng sami petak kalawan menawi wénten niki kaja kelod idang bersatu sapunika manah titiang. Iring Ida Dané sareng keleben piodal titiang ring dalem. Sami panjak Ratu pangalih rejeki ring dija ya magenah sapunika baktin titiang riki ring Dalem Petak. Boya titiang kal nantang Ida Dané sareng sami. Rarisan bénjang tan puas bin kelun titiang umah titiang daja sasan pesan. Madan Ketut Tanggu tiang. Mirib tan mrasida anak buahé, gurué olih orin baik. Pang sing nirda nasang ngayah-ngayah raga dini di gumi. Mati, idup, to lekad manusa waé. Mapan raga lekad uli song, pasti mulih ka song. Lekad song, song mémén raga waé. Kal mulih masih ka song, song bangbang né delod pok. Onyang kar kéto, pang patut-patut iraga mayusa. Melang teleben, da aja éra, sri mangkiné, onyang sing marasa, sing percaya. Wah, liusan delod ada tapakan, nak mula ngaé-ngaé, raris mangkin pinton nggih, tapak tiang dados. Dados tapak tiang dados. Niki wénten watang petak, madan I Pandé Gontak, rarisan. Nggih, Ratu Ida Dané sareng sami, asapunika atur titiang. Mudi-mudi rahayu, Ida Dané sareng sami. Nggih, puput titiang Ratu. Om Santi, Santi, Santi Om. Gotong 2 jam, nah, sampai jam 5, jam 6. Ih, jam 5 bubuh, dagang bubuh né paling calonarang dari ro. Kuda dagang bubuh di petak telu. Né ketelu dari paling calonarang. Tutup dapur. Aduh. Ke Gianyar né nasi. Timbang. Oh, lu satu biji. Kan itu bongkar. Ada 30 ten sirap-sirap niki nggih nonton live. Eh, ses. Alon, alon. Eh, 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 eh. Nggih. Nggih, niki culuk kesiangan, wau rauh. Sampun lo eleh. Pun wus pengundang ni celuluk niki wau teka. Kalian ngecah ya celuluk. Ale-ale. Ya, ni. Nggak sepotong men 2 jam. Ini men 2 jam nanti kongres. Tuh, ayo. Kongres, ngono, Ben. Lan, lan, Pak Penai. Ini tripod yang Pun tidur. Dunia apa tujuan, ternyata sih hilang apa ya? Udang, Bang, kok itu dadong, Bang, anu hilang udang, anu. Pin, pin, udah dadong, apa di tas, ya? Oh, ale, ale. Bisa kan dong? Hebat né, Bin. Bin ngayah di pura samping telabah né. Pecalangé mula sigap jauh sebelum né. Pas ngap. Parkir seperti biasa, lewat laba lagi. Tapi jangan dilihat itu yang kuning-kuning lewat. Bebersih dini laba nak jero Tirta Kamandalu ya. Wih, luar biasa. Ngenceh lén warnan cai, ngilis liwat. Uli kaja ada pelangi lewat. Ternyata dajané kunyum jujuk ada encehné barah. Ada kuning. Tapi astungkara semengan bin pesu né. Niki seken cara tukang undangé mari jeg catus pata, seken catus pata niki. Sétra, Pura Dalem, Rajapati, Pengulun Pangkung, Tukad, Telabah. Tiang berpikir, oh, busan ditu bakat laku tu. Mabalik kéweh. Mangkin niki astungkara Ida Betara suéca ngicang karahayuan ring iraga sareng sami. Wih, sira penonton di Amerika di stadion, oh, balik. Wow. Kamu dari atas nengok Betaramu di bawah, telapat-telapat. Tapi seken nih, tiang ané pikirin, tiang tuh ané mundut menékang tuh. Iraga majalan biasa kan kéweh. Maka Ida Betara, ho, ho, ho. Lalih Ida Cokorda Acun, napi tu kenyel. Dona mula suéca Ida Betara, suksma Ratu Cokorda Aca. Di mantan wakil gubernur, astungkara kayang niki malih jadi wakil gubernur, tiang tetep dadi pragina tu. Ya, karena raga demen tiangé mangkin Ida kinten sukses Ida. Ida Cokorda Aca itu orang Bali yang sukses madué Aca Hardware. Nak Bali itu liu di Bali sukses, contoh ané ngelah betutu liku ling petak. Paéka. Uling petak. Ané ngelah Pocari Sweat, uling Gianyar. Bita. Kakak beradik dua bersaudara, I Wayan Kari dan Madé Sweta. Naik perusahaan bareng-bareng madan Pocari Sweat. Penyanyi terkenal uling Gianyar, Dék Ulik. Oh, anak Agung Raka sesidan-sidan. Gianyar masih. Makanya di Gianyar nika makudang-kudang orang hebat. Mantan Kabareskrim Mabes Polri, Déwa Aji Susno. Ada aslinya Déwa Aji Susno, setelah berangkat ke Jakarta dadi Susno Déwa Aji. Penyanyi top papan atas Indonesia, Via Valen, Tabanan. Uling Baturiti kakak beradik tiga bersaudara, ané paling kelih Via Valen, nomor dua Via Susu, nomor telu Via Kacang Ijo. Nak Bali nika sukses-sukses, ini raga ngerosang kesuksesan di Bali. Makanya siapa yang menjatuhkan Bali? Kita sendiri. Makanya jagalah Bali itu dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai jatuh oleh perilaku dan perbuatan kita. Makanya cara jani dicoba pikir tuh. Mangku ngibing. Ané pelih ané ngibing, sing karuan. Jogédé pelih, sing masih. Ané ngunggah pelih, sing kena ben. Ané komentar pelih, sing masih tawang, nak gumi. Makanya ada hal yang bersifat prinsip, yang bersifat pribadi, jangan dibawa ke ranah universal. Pribadi itu. I mémé ngajak i bapa majangkut, jak dua jumplang-jumpling, yén terekam, jorok. Tapi nak iya ajak dua, sadar dan enak. Makanya da macem-macem iraga di Bali jani orang ngomong-ngomong kéto nak kéweh tiang bebuktiné pidan. Panak yang ini. Gara-gara orén seken tuh, nak ngulu-ngulu nak cerik jani kan kéweh. Yang ngulu-ngulu nak cerik mangkin nak kéweh san. Ajak ke Pura Dalem, cara panak tiang ibi Purnama. Ibi rainan gedé, ibi Purnama, ketemu Kajeng Kliwon, Anggara Kasih, Krebek, Geruduk, Ujan. Metumpuk rainan ibi. Ajak panaké ke Pura Dalem. Pura apa nih, Pak? Dia. Sebalik ya, wah. Pura Dalem. Kenapa Pura Dalem namanya? Ya, karena tidak dakén kagetan. Oh, begitu ya. Goblok sekali Bapak, kata dia. Nak dua gan nak cenik jani nyari Pura Dalem, Google takonin. Ini patung apa, Pak? Patung rangda. Kok bisa dipasangin rangda? Ya, biar serem. Nggak boleh pakai Upin Ipin. Kéngkénang matakon tuh. Kéngkénang menjawab tuh. Kéngkénang memberikan penjelasan tuh. Itulah generasi raga jani. Makala iraga tampedanga ke leluhuré pidan. Ada tradisi mula kéto, ané kéto pula. Sumanto tuh mayat hidup tuh. Kesiab dah sing orang gitu pecalang. Ya, ya, suksma, suksma. Tuh, tuh mara mayat mandiri itu. Tuh mara pengayah mandiri, mati kedidiané, bangun kedidiané, tangkil kedidiané, kayak ngaé wadah kedidiané. Kesiab-kesiab dah. Ten serempet mayat hidup nih. Nah. Yén di luar negeri zombie adané tuh. Makanya nak ngoyong ngorang iraga di Bali tuh ngorang bakti. Iraga di Bali tuh ngorang bakti, coba pikir tuh, bu hidup nyak mati, bin hidup. Yén sing mula kekuasaan Tuhan iraga di Bali niki nak luar biasa, tampedanga makala ada tradisi mula kita, ané kita pemula, banyak mentik kita, karena sok pintar kita menjadi generasi, kadang-kadang kita menganggap leluhur kita adalah orang bodoh sehingga merubah dengan seenaknya apa yang terjadi di alam. Liu jani mara masuk di sekolah agama man, fotokopian duang lembar. Suba ke masyarakat ngubah tradisi. Yang bu sia tiban kuliah nih. S1 kan sia tiban nih. Sing ten nepuk déwa kayang jani kecuali Déwa Aji. Kenapa? Karena iraga kadang-kadang melihat fenomena tuh ajaran India sangat jauh berbeda dengan ajaran Bali. Élingang nika. Di India ada ané madan acintya, tak terpikirkan. Di Bali leluhuré memikirkan. Makanya bisa melihat patung acintya. Tuh hebat nak Bali. Di Indonesia ada ajaran-ajaran Nusantara hebat. Di luar negeri merta. Ya, di Weda tuh. Merta tadi mati. Yén di Bali yan merta, sing yan mati ada. Huh? Tuh bedanya Jawa ajak Bali kan beda. Di Jawa gelem, di Bali lén artinya. Gelem, Mas, ya aku gelem karo kowe. Aku puruh gitu. Nak Jawa ngorang gelem nyak, yén di Bali ngorang gelem sing nyak tuh. Ki piye, Mas, gelem, Mas? Aku gelem. Apa iki? Apa Samsung karo Nokia gitu ya. Makanya iraga bahasa iraga jangan disamakan. Itulah fenomena, makanya di Bali pun dibagi dalam tiga konteks kehidupan iraga di Bali. Ada maulu kén Gunung Batukaru disebut Maha Awidya, ada maulu kén Gunung Batur disebut Maharata, ada maulu kén Gunung Agung disebut Maha Agung. Ciri, yén maulu kén ané madan Batukaru disebut Maharata, gumi batis tuh. Makanya nak di Tabanan, nak di Jembrana, maciri dija ja tongos majalan, dija ja tongos lewat, dija ja jalané, ditu merajané. Kepang sing nyanan patuang merajan adalah kaja kangin. Kalau penunggun karang adalah kaja kaut, tuh munyin buku. Munyin alam berbeda. Ingatlah kita hidup di Bali dengan spirit alam. Makanya asta kosala, asta kosali, asta bumi berbeda satu wilayah dengan wilayah yang lain. Jangan disamakan. Petak memiliki tradisi harus tetap dipertahankan sampai kapanpun. Mana ini Pura Dalem karena tegeh ganti Pura Pucak tadi nih. Ada pura puseh jumah nang kita, ada pura puseh beteng ngoyong, wah, beseneh purane penekang dek. Bu ya kita kapal terbangnya beteng jebang liwat. Nak keweh-keweh aja nih, jelema nih bas duweg-duweg, kadang-kadang sok duweg. Tuh kan niki tiang tumben ke Besakih tuh. Satu bis tangkil pemangkunya. Kadén tiang hormat ngortone, kaku-kaku ternyata. Jeku, kemo jeku. Main aku, lanan aku, lanku. Kaku, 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 kaku gitu. Nak di bypass, negakin sepeda motor, péh mangku lanang, baju putih, jaket putih, helm putih, selop tangan putih, kamen putih, selendang putih, kayang sandal putih. Ngaba motor Nmax warna putih, mangku istri di belakang. Yén biasanya nak pidan negak, nak kéné, nak negak, nak istri jani nyelangkang. Kamen makebitan, nganggon straight putih. Cero Anoman tepuk liwat. Coba pikir tuh. Nah, kéto jamané jani yén ke samping kalau neked di Besakih bisa uyang-uyangan ningkang kéto. Oh, bisa kayang buluné putih tuh. Makanya raga jani, lan ané cocok lan pantesang, ané sing cocok lan bagusang ngabetang. Satu hal yang tiang minta dari generasi kita, jangan pernah menganggap orang tua kita bodoh. Liu kénten, jangankan kénten Darma Wacana, kadang-kadang anak tua pidan sing nawang apa makala kéné gaéné. Kalau orang tua kita tidak tahu apa, berarti kita adalah produk yang goblok karena terlahir dari generasi yang bodoh. Kalau kita mau disebut orang yang hebat, maka agungkanlah leluhur dan orang tua kita di masa lalu karena telah menciptakan generasi yang hebat di masa sekarang. Né tiang ngelah nyama né, I Tompél di Jelaku né, 6 bulan calonarang kéné. Wih, ibi calonarang, busan calonarang, di Lungsiakan san calonarang, calonarang paling sehat, bangké sing misi. Mantri sing misi, bu bangké sing misi, né gelem sing misi, mantri sing misi, dokter sing misi, perawat sing misi, bidan sing misi, makejang sing misi. Jadi ngelah nyama I Tompél, Pél! Mai! Nah, Pél. Sing kompak, ci, sing kompak. Oh, iya, iya. Da sarwa pelih, eh. Nyén nengkék pelih malu. Aduh. Hebat. Mula hebat, penabuh hebat, bukti niki sanggar didiané rengwang jina tendong. Sanggar tabuh Prajapati. Ari Prajapati. Oh, Prajapati di sampingnya. Wih. Hebat. Oh. Né mula paling hebat, dija ci buin ngalih penonton pang menék kéné. Cang berpikir né di tengah-tengah té kéné menegak. Ida Betara né pikir cang. Tadi kéto. Di lantai 3 kos. Kos. Engkén? Melinggih. Apa bedané? Melih nang. Yén kos pengeluaran. Melinggih té negak. Oh, berarti di kos biasa ngeluarang, oh. Méh ci ba né kéto-kéto baru mesurya ya. Kos rajin cang lah kos-kosan besik di Iya. Kad Badung. Main kan? Tenget ditu? Tenget sajan. Masa? Panak ditu kos kuliah di Renon, ditu kos cang. Oh. Ini kos bisa aja kéné, Pak, ndak berani di kos, Pak. Ini kéto di? Engkén deh gitu. Tenget sekali gitu, ada kuntilanak gitu. Maksudnya engkén? Saya pedang aku nih dingeh tuh. Oh. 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 Serem kuntilanak. Serem tuh, itu nang, aduh, tukang makan magenep-genep itu. Oh? Oh, bisa peteng koné bisa tadi malam, Widi dengar ada orang menyesep celana, Pak, gitu. Oh, dia bisa kéto nih? Itu koné sekarang yang ndak, ndak nanti. Ya sekarang ya buka nah celananya tersesep men kéto. Terus sing nyesep celana tadi kan? Kenapa? Di tengah celana tuh ada permen lollipop. Bukan cang celana sesep, aduh. Ikut nah, ikut, ikut kéto cang. Apa ikut, ikut? Sida kéto tengil mo. Adi bisa gumi madan petak, oh. Ah, kalau dawa kedung cang ditu negak mara dingeh cang ci nyatua, cang nak nyah-nyah ci nyatua. Cak awak ci bungut ci. Nyén kadi ci tutur ci né. Nak di petak né nyén né. Hei, ngomong tentang kesenian petak luar biasa. Gong gedé di petak ada. Mesti macam-macam. Tapi kan gong gedé. Inan seni dini, sastra dini, pelajaran manci. Tapi kan celek ontong mas sing ada dini. Yé, walaupun sing ada dini, tapi kan dini nah luwih-luwih. Pelajaran manci lemo nah, melajah ci ngomong. Ini dawa ke ngomong. Ini mula soléh. Soléh kan? Di petak mula soléh. Adi kéto? Penonton sing matendoan, pragina sing matendoan, penabuh matendoan. Bin besik tawang ci. Engkén? Montor mawantilan ditu ci. Eh, dia ci ngawak ngomong lah dini tato titi na Déwa Ratu melah né. Oh, apa orta ci baru? Tato titi hebat saja né. Dah pelajaran masih ngomong. Juga lagil itu. Né belum sing nawang bah, anu lebah tegeh, pelajaran masih nak wikan-wikan deh. Baru nak menang ada jeblok. Cang, cang lu mau Gianyar. Dia sing ngomong tentang apa petak? Pelajaran masih baru tentang gumi na petak sebelum sing ngomong ni apa di petak? Petak dari dua suku kata. Petak, makanya pelajaran tentang petak. Ya tu sing nawang petak, dia cang tak kono. Kasih nawang masih patuh. Petak tu artinya gumi tenget. Adi tenget? Tongos nak mayadnya, yén ada nak ngorang tongos ngaé upacara mengembalikan unsur panca maha buta dari badan kasar ke badan halus disebut dengan petak. Nah, kali catus pata agung dini menang kelod Prajapati, Sétra, menang kaja telabah kolam pancing. Bungut ci beserem misi kolam pancing. Itu ci be apa bakal ci nasi ya? Mana? Betutu. Betutu. Betutu misi saté dua. Si kacang. Kacang, mai. Mai, mi. Apa mai? Saté. Mai saté dua. Kacang misi taluh, taluh sibak, misi saur. Oh, berarti lén ya, Cang. Misi sambal. Oh, lén ya menu, Cang. Misi apa sih ya? Lélé. Masa? Oh, panitia bin jemak nasi lala lélé tepuk, Cang. Bungut ci, bedé bungut ci kecu aja dados ya. Bang nasi jak ajak gek jak dua tu begitu. Eh, Pak, Pak, minggir, Pak. Ya, cuma, cuma, cuma. Sisio teko bin jemak, pelih niki, pelih bin jemak, bin abang. Eh, salah niki, kan apa sisio niki, bin jemak. Lala, lélé, kakek. Tapi minjem papat cang banget sih. Iya, napa ngaya dini Déwa Ratu penyangga luar biasa. Pecalang menekan Pak Riki parkir di kuantilan. Oh. Soto atah cang né dini né atah cang. Tuun Pak, adéng-adéngé Pak nggih. Iya mau jalan adéng-adéng, iya mau seru. Luung ci pecalang kéné. Alon-alon Pak, alon-alon nggih. Niki nak beling, niki nak beling. Oh nggih Pak, nggih Pak. Kan hati-hati cang. Iya mau seru. Cang kéné langsung, Pak, adéng-adéng nggih. Cang mara tuun bu iseng itu. Ingat. Mara tuun di tangga tuh bu iseng. Iseng ingat. Isengir. Sing, karena di sana banyak itu ada pancoran. Cang mungkin. Pecah para ibu-ibu. Pacang dodon ibu-ibu kéné. Lah. Cang uling duur padahal tepuk cang. Di bedén nyaru-nyaru cara buta orang. Meleging jit. Ci masih mending to kéto. Meleging cang ngenceh dajan srét tuun. Coba kaja bedik liwat kéné. Karo munyin kobra ding. Ternyata ada ibu-ibu bedéné kéné. Ada kobra di. Ada luas tongos, tongos ngenceh kéweh. Yén mula kéto nak ada konyang ada ci ori sempurna. Coba pikir dulu Ida Betara medal. Oh. Ida Cokorda Aca mundur tuh. Bendini bener jani. Mentekan gitu mah hebat saja. Kuat-kuat saja yuk. Maksud ci nggih? Sing jumah cang. Yé, yén di Gianyar mungkin anu sesuuné baatné nang ngidang, kada jumah ci rangda jamak ci. Karena kenapa rangda majamak? Mungkin kok hatiné kén mah rangda. Bleh, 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 bleh. Kadén ci natak apa kadén ci? Ya gauk sebut ci. Apa karena rangda majamak? Lajén udah ada di Gianyar, lajén boy. Nak bumi. Eh, yang di Gianyar konyang mempundut kéné lén, mempundut kéné lén. Sut embin mesti megayot mentekan. Dong, dong, dong. Oh, luung rangda daripada ciri jamak. Aduh, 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 aduh. Men mau jamak langsung cabut tali nélem sing buka aduh. Nyangklék betén tuh beda daripada rangda. Oh, kéto kéné tapel tuh ayo, ayo. Jumah jangan ternyata amah bikul taliné tuh. Makanya kéto ci ja awak. Tapi nak beda rangda jangan lén tugasné. Apa tugasné? Perlu tabanan tuh metepekan tugasné. Maksudnya? Kayak mau betepek cak tebek cak ajak ajak. Sing engkén. Maka dadi rangda cang. Yén rangda cang kan sing dadi usut. Sing diusut nggih. Sing dadi tebek langsung. Yih, biasa munyi-munyi kan. Tapi kayak gini. Langsung rangda kéné, "Sorry yé." Pegedé lah. Sorry yé, sorry yé gitu. Sing kéto nah tiap daerah pada ngelah. Makanya itulah Bali, makanya do patuanga. Apa orang jeneng Bali? Bali itu adalah Bali yang begitu metaksu, makanya ngelah konsep tiga alam. Tiga alam, eh? Maha Awidya, Maha Rata, Maha Agung disebut dengan Ulu Batu Kau, Batur, dan Gunung Agung. Batu Kau. Batu Kau batis. Makanya kesenian pun ada di batis-batis. Ada gitu? Okokan. Beleganjur. Tektekan. Tektekan. Jegog. Jegog. Apa adané? Gong kebyar. Gong. Apa? Gong kebyar. Buleleng. Sing daerah tengah tuh ngenén tuh. Adi Buleleng daerah tengah tuh orang. Buleleng tuh tiga wilayah tuh. Hah? Yén daerah Kauh lén seniné, daerah tengah lén seni, daerah Kangin lén seniné. Aduh, tim baca, has, mati langsung. Timpal mabangkes, Bang Daji mati. Aduh, tim baca gitu, has, mau bangkes mati, Ci. Oh? Kalau di jalan, has, jalan tol, tomplok truk. Oh, tuh orang Ji Mahawidya. Mahawidya. Iya, di tengah. Iya, di tengah, makanya iya di Tebén ada orang. Oh? Di Kauh nih. Oh? Sing ada telék. Oh, sing ada telék? Jauh, gén. Jauh, gén. Barong rangda ané aéng-aéng. Oh. Sing ada né bagus-bagus. Bagus-bagus. Makanya yang ada barong landung di Tabanan sing ada. Oh, sing ada. Barong kedingkling ada. Oh, barong kedingkling ada besik kéné tuh, gén. Oh, gitu dong. Tuh, gitu ciri Tabanan. Iya, di tengah. Tengah konsep Maharata. Maharata. Konsep perut. Perut, rasa. Rasa, maka dinilah muncul Semar Pegulingan, Semarandana, Gong Gedé. Barisné madan baris gedé. Pemangkuné madan jero gedé. Konsep tengah nih. Makanya itulah aliran Sungai Batur, makanya sektor pertanian yang mengisi tentang perut subur dan sangat indah. Angkala pura-purané Mas Ceti. Musen. Musen. Mospait. Mospait. Oh, yén cara Kauh lén. Apa? Ulun Siwi. Ulun Suwi. Ulun Carik. Ulun Carik. Ulu Tebel. Ulun utuh. Apa satuang mangku ini? Dia mulai di mangku jorok-jorok. Adi orang di jorok. Ulu. Memang né ci ada né sing ulian jorok. Pelajaran mesti dasar ci ada né ulian jorok. Jorok-jorok ci. Apa jorok né? Maksud tuh orang ci maru si ulu utuh tuh. Ulun. Ulu dah, ulu, ulu. Sing nu misi ulun tuh. Yé, bakal nang orang désa. Apa sebenarnya orang gitu? Gila, ngomong, salah. Ini cik orang pesu. Ma, anu terangsang jenengan. Apa sebenarnya? Oh, ya. Tadi ci pesu. Apa orang kita tuh? Wih, ada. Nih, kata orang Ulun Carik, Ulun Tegal, Ulun Suwi. Ulun Suwi. Ya, ulun utuh. Maksudnya sing Maksudnya ulu yang memang tidak terpisahkan. Kan, tuh. Tapi di Bali nak sing ada jorok seken munyin ci. Tadi gitu. Buktinya di Buleleng ada Ratu Gede Celak Kontong. Nah, belum ada dong. Yang orang jorok, makanya jadi orang tuh jangan hanya bisa ngomong tentang jorok, tapi situs di Bali sudah jorok. Jorok aja nih. Rangda nyonyone di sisi. Dan apa yang rong rangda nyonyone mau BH. Yé, saya ngerti. Nah, ada nawang nih. Kenapa di sisi yang di tengah ada mekelat dan nyonyone? Kenapa menonjol? Itu disebut dengan jorok. Aduh. Sanget. Si mara bangun nih. Sing cang terangsan yang munyin cia. Kenapa rangda tuh nyonyone di sisi? Kenapa? Karena menjorok. Sing. Karena konsep daripada Ibu Pertiwi selalu memberikan kehidupan dan susu kepada anak-anak yang hadir, yang dekat kepadanya. Makanya sing ada nang orang rangda, ceci ngotor rangda koné sifat jelek, barong sifat luwih. Wéh, dija dija jeung alé anggala di Bali dah ada konsep Purwa Bhinneda pelajaran bener. Apa Purwa Bhinneda? Buku pelajaran, boy. Apa Purwa? Ada Purwa Bhinneda, ada di mana jelek, ada di mana luung. Sing jelek. Jelek nih, jelek kiri ini jelek nih. Nih, nih tengah nih luung. Tuh, iya, kiri anggon ci makoncing, nih anggon ci makan. Tuh, iya, nih jelek tuh ngudiang leneng nih anggo. Iya, karena leneng itu. Au. Bu, iya, nih jelek mau bakti sing nih nak penek ang lima tuh ngudiang milu menek. Cuma aja ada nih ke besek bener nih. Adi bisa. Lian jelek nih. Hei, setrok lima sih. Engkén, Cing. Sing ngawang, Cing. Jelek luung gitu bahasa. Mun Purwa Bhinneda, ada mangkala rangda disimbolkan ane madan jahat, barong simbolkan kebaikan. Bu, ya rangda jahat tuh ngudiang sungsung dini. Iya. Berarti raga nyungsung ane jahat tuh. Memang lu. Jangan dibawa ke hal yang dua yang negatif dan positif, karena Purwa Bhinneda adalah dua hal yang selalu berbeda tetapi satu jalan dan satu jurusan menuju sunya. Dua yang berbeda menjadi satu disebut dengan merdeka. Jangan ngerti sing apa. Ci ulah pesung bungut ci ngerejet ci ngigel sing. Cang ningang anu ci terangsang cang. Ngigel, boy. Nah. Be siapa neket no? Ijo. Cemor resem. Nu kan sepane ci sepane. Sepane kan. Kemudian jemaah sini biar siapa nih nak man bisa yuk telu lagi. Cuma gelam ci. Kemarin kita karena lek santuk gitu. Pak, Pak, ampura, Pak, nika nak pelih, nika nak niki lah pergi no, nika nak ampun. Begitu bin jemak bin busan telu niki sirung deh, tentawang oleh jang kresek. Nah, cang mulih. Lah mau pongah, lah ati. Bos pongah. Aja coba pikir, mak benci nunas besar besar dong. Yang telu, iya, lima ilmu apa seperti. Boy, ya gitu nunas itu tuh ngudiang liu nunas itu cepok kan nunas. Ngudiang nyok warga. Dan nunas itu ada apa dan nunas itu? Apa sih? Ini nunas itu tau. Mangku. Boy, ya gitu, mangku kan sekomplit cincang sangat ya. Tuh ning ngemang sing komplit cacang ngudiang ciuyut. Murah busan ngobrol cacang. Nyen cen cen yo cen yo. Seseng lulu cang lulu cang. Marah kan Ji. Cang nambut lah bencang telu tuh. Tuh pasangan. Ya nanu nasi itu tuh konsepnya mulut telu-telu ngap. Siratin ping telu di ubung-ubung pang becik sejeroning pikayun. Oh yen pang telu becik. Hau. Pang molas ya cepok. Iya. Kan double becik. Bi kita ada anu Trimurti ini ganti ban molas murti. Nah. Bungut ci cekongnya ada simbol. Kenapa telu? Kenapa telu telu tuh angka tenget tuh. Makanya jani cerita jani benang Tridatu. Tridatu. Jangan melihat dari pemakaian. Tadi gitu. Tapi lihatlah dari spirit. Jani beliu nak nganggo benang Tridatu. Sing nak magama Hindu nganggo benang Tridatu. Mekelo-mekelo pangnya yo disegani. Makanya busan cang ngomong di TikTok. Hati-hati kepada penglingsir pura panitia-panitia, jangan sembarangan menyerahkan benang Tridatu karena Tridatu memiliki simbolisasi yang sangat tinggi. Bisa apa? Simbolisasi. Simbolisasi yang pingit tuh, tenget tuh. Simbolisasi gitu apa teh? Makanya konya nganggo simbolisasi. Patut simbol tiga gunung tuh. Makanya kita sirahnya ping telu pang becik sejeron pikayun. Tunas ping telu pang becik wacana. Nah. Sirahnya ping apa sugine ping telu pang luung ane madan perlaksana, ane pang tunas pang telu tuh pang becik wacana. Terus sirah ke awake pang bersih suci nirmala sejeroning ane madan anggo sarira. Oh, gitu. Engkal kada ci dong ulah tunas. Ngerti ci? Ngerti, Cang. Apa? Pang telu itu adalah sirahnya jak jero mangku. Pang iraga toton kan nasi. Oyong mulu nang beten bungut ci kecuh ke dadong cai. Beten bungut ci kecuh ke dadong cai. Sesep ceng dadong cai. Cicing cuy. Udah dadong cai sesep ye. Nak engke kan dia. Dadong ci tu bersih. Udah sesep ye. Mano ceng orang? Engken. Mending. cium cang. Ci keras gitu. Tiga lo mau malu. Nah. Coba genep orta. Gini wah. Kenapa bola tiang? Ya, ci nyungkling, nyungkling. Dan ipul Calonarang tuh. Ada pergino nyungkling. Yé, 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 yé. Kamu nyerot ya. Makanya ada macam-macam ngalencang. Ulung nasi. Nunas ring segegong sancita karma phala. Suksma ring. Adi segegong sancita karma phala. Kena gegong Sanggar Prajapati Jaya Abadi. Pimpin lah si bos. Nabi. Enak tuh. Wah, ya kayak engkol udah ketemu nih gitu. Tawang, Ji. Weh, tawang, Ji, tuh. Ini tawang, Ji, tuh. Nyet. Ido gua ngaji rako pesan. Kénten udah ngancan tuh kok ngancan lingsir itu. Cika ngorto. Awet tuh, ah. Kantonnya kenyang? Maksudnya ngajang. Awas. Ya, ini mengenai kanggo kak. Iya. Apa-apa? Aduh. Oke, ya, Nas, segegong. Mang Nani ngamel niki kucit ini. Guna kucit. Mana, Bo? Bau serengi. Bobo. Bobo, bo. Baru saya gambar. Hé, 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 itu mobil tuh gambarnya tuh, patuh tuh. Oh, baru. Hebat. Selamat pagi, Bapak. Dikala beli. Dikala nadi. Saya kamu. Cara sadia gitar kamu. Eh, Cek, tinggal boy. Om Swastiastu. Tinggal. Nah. Yang coba bero suling, eh. Ngkoh ada nulis sokir ngigel. Kebalik bedogol, ngkoh nulis. Oke, iya, eh. Oh. Wah, ini kita semangat kalau malam kemarin, ya. Ya, sayang, titiang ané jani. Saking Sanggar Drakata Mawayahi. Dikala iraga prasida, prasida. Kesemeng to kéné kan. Iraga sareng sami malinggih di jrejekané. Liwat ling kaja adané kuning. Glimbang-glimbang ka samping. Terus kéné kan. Sing nang narik. Bo. Ting, tung, tung, ting, tung, tung. Ting, tung, tung. Ting, tung, tung. Ting, tung, taluh. Aduh, Kang Mas. Oh, sak tewek-tewek kabeh to. Sang wong edane jaman kali kala ngene. Oh, wong wedok, wong lanang, wong wedok kabeh padha ora ngerti to. Adi agia. Mobil nih ya. Mobil. Ada. Tragia, tragia. Hah? Apa agia, agia? Apa tragia orang kia? Apa? Carrefour, Carrefour. Ayu nonaning pariyata. Cing, cing. Anak wistara kena lawan sira. Ya. Apa ya marmitanian sama? Wah, ni melenes celanamu makabeh. Resem. Iya, sing ngidang meli celana. Iya, weh. Mobil baru, celana ja beliang ibu su. Gek dulu. Gek. Adi nu jorok kéné ku. Ini kan nyonyon jangan cokot. Lah adi do kéné di bumi petak. Ugra. Sing ijo mah. Aduh, enak. Paling dah. Iya. Paling ya. Alih petak aja eh. Uli abuan menceng alih. Jadi ijo jadi. Mana pénggol seret, pénggol ke kanan cang kemol aku cang di sebalik apa? Apa namanya? Nak belok kanan di perteluan, ini belok kiri. Belok kiri, segida Ratu Prano tu tembus. Ini Prano sih. Selat. Oh, di selat tembus sudah. Cang di selat masih sang nah. Masa? Oh, selat pura nih. Ke selat udah nyentak gua di sana. Iya, iya, iya. Gelur-gelur tadi dia aja. Undang-undang cang liuh. Liuh, tulungan cang balung dini. Teka lihat. Sing ada bani nih. Somo. Cara jelema paling wani jak liak lagi, Cik. Enggak. Do awak-awak ke pengundang liak, kali Cik alo nak ngampun pada liak. Ngawak sing cang usan tau. Enggak. Ulian sekan balung. Nyetak kon satu petang. Petang-petang kan liak apa tuh? Liak kata cang. Terima kasih ucapkan masih terima kasih ada undangan oleh di Mojokerto masih. Iya. Ibu Zainah sudah hadir. Terima kasih, Ibu, sudah hadir. Ibu Zainah. Langsung buka. Angin, angin. Eh, ampun iku. Eh, mula ci dekat ya. Wah, ora boten apa-apa, Mbak Yu. Sing ora ning ngono, ning ngono, lembangan gantung diri kabeh. Eh, mau lihat, Ibu. Pelajaran mengaji anak tua nah. Eh, pelajaran mengaji anak tua, kéné sing cara ngaji anak tua. Kéné bener-bener nang ci sing nu, karena ci sing bisa ngaji anak tua. Bener nih anak tua tuh paling dihormati tau aji. Sainah. Ada kita nasi kotak. Angin, angin malih. Gong biang, gong biang. Gong biang tapi sira nih. Angin, angin malih ampun. Dia temu apa? Aduh, gong biang Mustafa. Eh, ada tepuk nak dua gitu, bener nih aja nemu kedé metarang ji. Banyak nasihat, nggih, mentimang dika jero mangku nggih. Boleh ngajak ijo di wadel pun jero mangku nggih. Tuang jero mangku tuh mara ci ngorang aja anak tua jero mangku ale ci. Iya ci patuh jero pangang sudunu jero tai jak encit. Patuh-patuh pengit jani raga ne nyatuang dini gumi ni kengken iraga menjaga peradaban iraga. Saja. Iraga di Bali ni kan tiap peteng calonarang. Tiap peteng calonarang. Dini calonarang, ditu calonarang. Jangan calonarang dalam bentuk euforia kan, tetapi raga memaknai dengan penuh-penuh dan sungguh-sungguh. Nah, jadi gini nih, menjaga-jaga. Oh. Ada apa nih? Ih, gumi grubug. Sing ngerti apa? Kesenian, kesenian. Lah, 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 lah. Kecak, kecak. Kecak manis abis. Kecap tuh, Yan. Kecak, kecak. Ini kan. Kene, cang ke dua dua sing bisa cang dua. Oke, oke, oke. Kene lima. Ini cang lima dulu. Oh, itu cang lima. Tapi ini cang lima. Apa orang sih, Maro? Dini cang lima. Ini, Bu. Cicing lah bangkiang, Ci. Ditu cang lima, Ci, nah, udah bangkiang cang aja, Ci. Halus nak ngorin timpal, ibu timpal sing nawang. Nah, menak ci gitu dini cang lima sih. Nih, gitu. Nih. Nah, nah, nah. Bo, nih, bo. Bung. Bung. Sing cang, kan? Bung. Sing cang, kan? Sing kita maksudnya cang, orang pung, ci, tegil, mo. Oh, nah. Bung, bung, berapa bung? Biok tar, gitu. Toleh, ci. Men ci tengil. Dokter kéto né. Oh, kéto nah. Nggih, nggih. Dokter monto ci. Yuk, bang, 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 dokter monto ci. Da jin monto ci, maksudné kéné, pung, pung, brong, pung, biuktar, titik. Oh. Pung, pung, brong, pung, biuktar, titik. Isi kenyir. Pung, pung, brong, pung, biuktar. Oh, biar ada. Biar naluang. Biar ada. Pung, pung, brong, pung, biuktar. Kita jago sebut ya. Oh, kesemang aja berangkat baju kecane ya. Ané ngorang peteng yang bersemengan jam tengah 4 not. Betawang jang. Cang muli tak bener. Jumah kurenan cang bau penyakan nyet geluk. Yang abang cang kurenan cang nyakan, yang saya nyakengken ya. Tadi gitu deh. Saya bau men ya kujang. Bau men ya men gedé. Oh, men gedénya. Nah, nah, nah. Bau nih. Bau, bau, bau. Bau, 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 bau. Biuktar, sini biuktar. Nah, nah. Bong, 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 biuktar. Bong, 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 sakde. Sakman, sing milu. Sakde, kan sing ngerti sakde. Sakman, sakde, sing milu. Sing. Nah, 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 nah. Sakde. Oh. Bong, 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 biuktar, tar, tar, biuktar, tar, tar, sakde, de, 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 sakde, de, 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 sakde, de, du, de, du, du, de, du, de, du, de, du, du, du. Kenapa gamel, eh? De, de, du, de, du, du, de, du, de. Du, de, du, du, de, du. Sing, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Du, de, du, du. Sing, coba sing, de, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, de, beno. Nah, de, de, beno, du, du, du. Sing! De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, de. Sing gitu. Oke. Du, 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 du. Aduh, lebih piade tuh, Yan. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, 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 de, de, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de. Kecucuk bocil. Nah, nah, nah. Bo, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de. Biong, biong, biong. Sak, de, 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 de. Sak, biong, sak, ego, pait. Pait. Makilit. Pait. Pait. Makilit. Tadi misi makilit. Pait, makilit. Pait. Fight. Pait. Fight. Six. Seven. Sing, the pait. Dah, dan pait, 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 pait. Fight, fight, fight. Ini nih. Ini. Halus nah, Dek, halus, halus. Halus nah. Fight, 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 fight. Enggak aja seneng pesan. Ah, wi menyala. Fight, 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 ding, du, du, ding, du, ding, du, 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 du. Sak biang, sak. Bu Haji, sing, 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 sing. Sak biang, ya, sak biang. Dewa Aji sing milu. Sing, sing, besedo bidan. Sak biang, sak. Dewa Aji besedo. Sing. Sak biang, sak. Sak biang, sak. Inang tong satu. Dua. Ada. Tuh, tengen. Oh, nah, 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 nah. Satu, nang tong dua, nang tong satu, dua, tiga, empat, lima. He, he. Oh. Oke. Wéh, wéh. Dia nak cang dole lak kemo, lak kemo. He, he, gitu. Wéh, wéh. Tapi keto lak kemo, kan? Bo, lak kemo. Hé, hé. Tapi lak kemo, kan? Maksud dia? Lak kemo. Aduh, sing. Lak kemo, lak. Menutusnya apa? Marap kemo. Ah, kita marap, marap. Itu nah, guru dia tu. Lak jaha kemo. Marap kemo. Oh, gitu. Cuma aja Batu Yang nak lak kemo orang. Nah, di Batu Yang nak ngorto, di petak ngorto. Woi, woi. Onen. He, he. Oh, ini. He, he. He, he. Hai, hai. Sing, sing, uling dini kan. Bungut sih kan, kemo bungut sih kan. Bungut kemo awak dini jang. He, he. Bo, he, he. Ino dah, bo. Oke, siap. Biuk tar. Onen, yo, tuh. Ah. Biuk tar. Angkih, Dik. Tung, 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 tung. Tung, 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 tung. Ngilu masih bisa gamel. Yang penting bisa menyahang gamelan. Kawan. Mai Pak, né mai kecuhnya saja. Bareng benyah. Biuk tar. Sakti. Biuk tar, tar, tar. de, sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, biong, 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 sa, de, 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 sa, biong, sa, edo, fight, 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 fight. Né amah cak kebungkul né. Dija man kenang det, det, det. Kadén asma to. Ah! Tiang sih gungkak tang. Tomet ketemu. Udah kir, udah kir. Ngaji kok ngaji. Ngaji, ngaji, ngaji. Jauh, jauh. Jauh, ngaji, ngaji. Kabar, kabar, kabar. Deh, duduk, ngaji, ngaji. Sing, nih kenang. Sehat tuh, sehat. Kandang tidak, apa-apa. Coba tuh dia. Oke, mulai main, main, main. Sugra. Sugra mesti ngusut. Tang tawang asané. Ding tong ding, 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 dut, dut, dut. Sabiasa, sabiasa. Oh, mundur kan. Apa di kalian dua sih? Ampun, Mas. Jani minum obat, jani. Nak bos asam surat. Bo beliang bubur. Hei, mekelok angen nih, Kak. Hei, hei. Yang penting kencing lancar itu. Ketiang sih. Hei, suhu catet suhu. Berapa, berapa? Ja, adi je mangku. Ampun, boleh masalah, ampun. Boleh bos si Dori. Ji bojong. Halo, Mak Erot. Zaina, Zaina, lihat. Fight, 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 fight. Kok menyablek? Fight, fight, wakilan, fight. Yang sabar ya, Bo. Lén begede selem merkak. Becang, becang. Gentong nyaplir. Ninggal kenyal bocang nih. Fight, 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 fight. Tut, tut, tut. Satya, satya, sa. Hei, hei. Hei, hei. Mejago dong, Pak Mel. Ngaji sekedip. Bareng sih. Hei, hei. Semangat, semangat. Sing gitu, sing adanya bersemangat luar biasa. Aduh, ambulan. Apa bunyi tuh? Ambulan, ambulan. Sesekan. Sing ambulan sirine dan ini apa tuh? Tawang. Oh, yang kene ada nak ngugul. Oh. Duduk, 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 duduk. Selalu kamu salah. Nunas icang, dadong capi dan ngorin. Yén ada di kalan peteng, ada nak ngugul ci dosan ci jerih. Oke, tuh. Benan ci jerih, kayang to ci uber to. Oke, tuh. Yén bo ci wanén, yo kal melaib. Nah. Nunas icang. Jadi bedek bunga. Bah. Ini malu. Kir. Nasi cok ya. Kir. Dadi pules. Nang regepan cang. Nah, cang masih coba. Cang apa, Ci? Nah, nah, coba, coba. Om Puspadahanti namah swaha, Om Buang Waktu namah swaha, Om Buang Sri Pasupati Padahasti namah swaha. Om, om, om. Ini motor ngebut mesti. Mangku pas mau mantra, jeg gandeng langsung berangkat. Hei, jigir, jigir. Oh, my love. Ada. Seken nang, Boy. Ada apa timpal mantra? Nilai, Boy. Dia geleber-geleber. Satu, apa, Cine? Langsung ada cang oyong. Hei, jangan nasi jauh. Nah. Dah, sel ngoyong, ngoyong. Oh, monto tingkat pengliakan. Mara bisa mabangkes. Kesiap ya. Tumben kena bangkes. Oh. Tahu nasi cok. Oke. Tidak lawan. Sasadia. Wah, ya. Wah. Jumah ada kéné. Ben puané ngap. Ben puané ngaben. Sing sekanan malu. Sing kéné. Eh, engkén yang mau nih. Yé. Yé. Nah, bang ya kéné. Bang, bang, ya kéné. Eh, nggak sadaran, Cang. Godang bencang jam gitu. Ada bayangan putih. Apa bayang putih? Betepuk. Mih, ngoyong malu. Né mara celuluk pilek. Do ci kéto. Ngilah ngaba sapu tangan to. Mara tepuk cang buang celuluk, pasti celuluk bawayah né. Tinin, tinin keriput. Eh. Eh. Sing orang betawang, Jang. Batis kan dimpil. Nah, kéngkén jero helikopter kéné. Oh, ngong sakti. Yén bo sakti, gén lah bobok naé. Oh, sing nyak penting. Cek jero mulah buyung celuluk kéné. Apa hubungannya semua? Takon nih. Kéné, Kak. Apa? Gue, kéné. Gue, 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 Kak, ya. Mih Ratu peceh Kak gedé saja. Suat mandak-mandak ya bungut mandak-mandak kok. Tujuh batis dong sakit. Tapi dua pitu orang batis nih. Gendong belajar liang, kena penyakit tujuh. Woi. Luir kadi. Oh, ih. Nak kéngkén ngomong gedé pada orang luir kadi. Celuluk. Kita luir kadi. Eh, luir raksasa gitu. Silih taji sih, Kak. Nyak, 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 sih. Eh, sudah kéné. Yo. Bang, yo, ber, ber. Eh, eh, udah gitu, ah. Oke. Kirim kelonnya. Meh, misi nyanyat, benci banget. Ajan. Aneh, aneh bersih, Dek. Kita harus tadi bondeh yang sehat. Neneng. Kéné. Ngeplok naskah, eh. Neneng. Pai, pai, ngalem mati di apa? Ah. Pecen-cen. Nah, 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 nah. Dom, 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 dom. Ini gedé, Dek. Apa gedé mati ikannya? Béh, bunga, cara ngemang tuna tadi. Oh, deh, kéné, Bang. Si cara mang tuna. Lampu hidup, lampu naik. Eh, Kak Luir. Ngudiang, Kak, nyemak gaé dadi celuluk. Nah. Patut nih yén Kak tua-tua kéné, bener nih mem-mem Kak itu kabeh. Tai. Yan mama. Kedinginan cucu. Né mara celuluk seken sakti. Terus ngejer kéné. Nak buyut. Sini taji, Kak. Eh, cuy. Ngudiang ci mai? Adi cici kak né. Ngudiang kak ci mai? Ngudiang kak ci mai? Ci bén soléh. Ngudiang ci mai, ha, celuluk? Ngudiang mai? Iya. Awas. Walu nating di. Nawang satua ajak ngoto ke tajén ke gaéné. Né satuané tawang. Mana ko satuané? Satuané ngiluh. Bregek kungur. Nak Jawa to. Munyi di petak aja besu. Nak Jawa to. Utusan sira Mbak Yu Sainah. Nawang Mbak Yu Sainah. To ilang. Foto nyelele. Eh, jadi kéné nah, ngudiang tetujon mai? Nyén? Tolong sira madué kepatutan ajak ja mulih. Tolong kepada keluarga Pak Luwir dijemput pekaknya. Eh, kéné nah, setondén cai dot menyah gumi dini. Né waké, né madan para panjak dini, sing makirig ngarep cai. Nah, jadi kéné, yén ci dot selamet, melaib, yén ci dot mati, ngoyong ci dini. Ci pilih ci. Yén dot matanem, ke sétra laku. Wong memang mati, wong mang aturan wayah. Enggak ja dalem cang dina. Adi, adi cara Tumben cang Calonarang nemu celuluk dalem cang. Dong ngomong gitu, adi luwung, adi luwung ci jak tua cang makorot bungut ci. Enggak. Betul, nu itu matajen. Yén dot ka ada hiburan kaso raga beliang. Apa? Gulung raga. Anyudang di telapahan. Lu mau beki? Eh, bungkus, bungkus raga ban kaso anyud di dukané. Yén ada nang takon apa to? Bangkét guluk. Eh, jani kéné, mulai pengibu. Tiang sing biasa matiang utusan. Mau mulih. Orang jak guru waé. Au. Adi cara acara tali kasih, adi. Cara curhat ya, Kak. Jadi. Nah, nah, mana? Nih, pejalan asam urat nih. Nih, dia misi masalah, Bang. Nih, Ratu. Bang, ini bisa lagi coba sih. Eh, mani matajen nih, salo nah. Ini dadah. Sebenarnya celanané lantang apa batisné bawak to? Batisné lantang kalau tujuh, kalau kéné. Jadi kéné, jadi mesti pakai kan kéné. Mai jalan benyah gumi. Kok iya? Iya. Panggil, panggil. Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih turun medal Palungguh Ratu niki titiang parekan mangko tiga sampun nyantos minangkadi sememarkan Gusti Patih. Dewa, dewa. Sang Hyang Déwa Kala. Ya, winursita yatri pangkajati. Kuryana Kebo Semang yatri. Ya, pangwijang yatri melek wénten ing adil dilaji. Wénten é Palungguh Gusti Patih. Kebo Semang. Wénten riki ring jagat Kediri. Saja, saja. Ripayan Dirja, tuakin sampun. Boleh, Bos, durung, durung, Mbak. Boleh, Bos, kita mati. Iya, liluh, liluh, lawan silang cerakan ini. Bajang meliang-liang, mecan-ecan sareng para panjaké sami. Yan, yan, meja. Nggih, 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 durus, durus, medal. Inggih, inggih. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Ya, Gusti titiang. Ya. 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 Nah. Ya. Wah, yunundaning palian, yunundaning palian. Rikapan wiang titiang tuna sayaga ngiring dengan ikuweda Palungguh. Ya. Deleng, deleng, deleng. Sampun, sampun, sampun. Oi, sampun pun sira kalian kebus. Ari sampun sapamijilan Palungguh Gusti Patih. Kadiang punapa yata menawa katon ri. Kéngkén, kéngkén, boleh ji kéngkén. Ri wénten titiang ngetun Palungguh Gusti Patih angup titiang mawibawa. Prabawa kabinawa. Iya, menawa matangian mangkat. Tapi sané ngawinang. Luwih kawéntenan busanan Gusti Patih sarwa luwih. Nika. Apan riwus ri kramat pun selang kebus. Uriwa sanggarang sekian negati di kandang raja. Inggih patut-patut ri sampun sida ngrangsuk wénten busana. Iya, tu matangian bawa kabinawa lan karu-karu katon. Sayuwakti, sayuwakti Gusti Patih. Ya. Ya. Loh, kada namet akan yan temen ring Sabda Petala. Yan ring Sabda Petala, ring soring pertiwi. Ya. Pangadeg sira Sang Hyang Anantaboga. Luir niat sira Sang Anantaboga. Patut, patut arasi. Sang Angaraksa ngwasita yan temen ring Sabda Petala. Sané nguasa-nguasa sananing Sabda Petala ring soring pertiwi sayuwakti. Hei! Ya! Ya, met akena yan temen ring Sabda Loka kang kadiang. Yan ring Sabda Loka. Ya. Nyengar. Sabda Loka. Oh. Ada beduur. Sang Hyang Indra. Sang Hyang Indra, Palungguh Gusti Patih. Sat luir niat Sang Hyang Indra katon tekata. Inggih, Sang Hyang Indra. Pinaka pamukya yatuk marwana para watek dewata nawasanga. Patut, patut, patut. Ya. Lamakan Jagat Medawa yang tegak di kanang pati. Titiang. Nah. Nggih. Oh. Inggih. Inggih, sampun napi, sampun napi. Jeg luung sebak-sebak bungut iki. Ya, tiang. Wah, kadan tut uri lumampah silang temu semahang. Inggih, titiang ngiring. Ya, bola asal bayu gedé apa yo? Inggih, inggih, inggih. Yo, ya. Cuman pules uli ibi. Ya. Tut uri lumampah. Sang Mahapatih. Ya. Iya, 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 tuh di keramuan. Iya, jeduk, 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 jeduk. Maseduran doh, maseduran doh, maseduran doh. Iya, Ju. Semawa. Duran semawa. Ayo, nuno ning parian. Ayo, sayaga, sayaga. Nggih. Nuturi lumampah. Sang Mahapatih. Kelionan. Iya, tinggung, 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 tinggung. Kakang Bang, Kakang Bang. Iya, Ju. Kulun. Duran kolan, duran kolan. Yeay. Alih tongos, nah. Winun sida yata di pangkajan. Wali usagan wirasa lawan silang telakani. Nggih. Oh, kum celakan kemaka ruang trini kuingan. Tiang, titiang parekan sareng tetiga Gusti. Iya, apa yata matangian kita maka ruang trini. Nggih. Anjing umugil yata marwada di kepatian kayu mangki. Nunas lugra titiang. Sayuwakti madaging pisan kadi pitaken singgih patih ring titiang. Wénten titiang nangkil ring angan Palungguh Ratu duaning wénten sané mabuat pisan parindikan jagat ini pamekasing ring Kediri. Tan surut-surut keni kapiah paran. Waliu sangrengu saturan silang seneng. Waduh. Silakan ku sengap wingane. Ya. Luir kayu kayekang saturan. Nggih. Wus maweruh ya iya tiki silang kibaru semah. Mapan kanu yatu rukendo. Mara kawontening Kadiri Raja kayu mangkin. Patut. Titiang puniki wantah utusan saking Ki Kaki Dalang Samirana. Duaning ungguing upakara sampun kamargiang, kéwanten wénten raris sané ngawi biudané puniki, Palungguh Gusti Patih mangkin ngayunin. Manut kayu kayeng sanyan sira Ki Kaki Dalang. Patut. Yogia mabener. Nggih. Lamakane juga sida anuta yayu tiki Silang Pati. Mangdane wénten ngutus, wénten Palungguh Gusti Patih. Lumujug yata marwana wisman sirang Ki Wisya Geni. Mangdane mrika gumane Wisya Geni. Lamakane sida adiwakaken yata gatini kanang tanda. Pang nyidang ja mang ane madan tanda jani jeg mula pelih pajalan jani. Ayo kayeng saturan sirang sang. Inggih sampun. Anu rugendo yata marwana Kadiri Raja kayu mangkin. Ada benyah gumi di Kadiri Raja. Sangkanian ri wiwekan sirang I Wisya Geni. Ya. Ya. Lamakane tan medawa yan gati kanang pakemah. Inggih punapi? Tania. Inggih. Terus ning kasinatriya maka tamu ing ulun kasenang. Kasengguh tadi ksatria utama pangabdi. Sabda Pandita Ratu di dalam tegap. Nah, sabda Pandita Ratu napi pangandikan Sang Maraga Wikan, Sang Maraga. Oh, sing pakon tan kanu wani tempal. Apa ja titah sing dadi bani mamapa dan mamari coli titah. Bilih, bilih ing ulun natan mapilih iya tepundang dewasa. Sadina mangkin kula. Sigelo, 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 sigelo. Jani suba galah sing milih-milihin dewasa, buin. Lumujug jatah marang ring gua ganu abis. Luas, lagi. Loh, tuturi lumampah silang kemuseman. Lumujug jatah marang ring wisman sira. Iya wis iya gedhi iya tutradan. Iya. Ya. Ya. Yantar lilampah pun silang Kebo Semar. Tuan rumasa pamargin sira Ki Kebo Semar. Tar pamargin. Mengok pengeloro yata nagel sapisan. Bab kane ngancak-ancakin gua ganu abis. Sampun mriki ngancak-ancak gua ganu abis, ya. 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 Wisya geni kuwi ngadeg. Wah, wisya geni. Oh, nawa wus maweruh kuwi ngadeg. Mirip suba nawang anak. Ana satru palapta mengkene kane ada musuh pang tawang, cai. Tuan len kayu kayu mut. Wanyi sanyan sira narasné. Né tekan wakéné mula lantas. Ngiring, ampun nuwun titah Ida Sang Prabu. Lamakané Sida Amarajaya puinganika. Sing ada lén ngamatiang anaké pokoknya. Mapan agung yatu kang dosan. Gedé saja belah nyanyian. Jan sulut-sulut anelang-nelang jagat. Yang ngaristuang tanpa dosa begitu. Ngamatiang nak sing lah. Mapan lipia begitu. Sap nah pokoknya. Anu yatu kasnangga tri kagargan gatini kanang Padma. Lu kada karaosan madan Padma. Padma sana Padma Herdaya kategeng Padma Ananta sana. Padma sana Padma Herdaya Padma Ananta sana. Nanging singsal itekapno angiling angliwar yatu gatini kanang sastra. Lah, Bang Dewa, anu nyuksemang sastra. Matangian pinalikaken yatu kang purih diri. Badan, anu madan kena kita. Sayogiannya yatu pinaka srana angulati yatu gatini kanang moksa. Benehné ngalih pajalan mamlajin sananing sastra ngulati ané madan moksa. Mapan singsal dén dula maksana, tan kalebu kita dén kawah candra moksa. Lih ban majalan ditu kalebu kang. Iya, iya, iya. Wis ya gedé. Tawas ané angkih-angkih yang Gusti Patih ya. Nah. Cara kelempuyang, cara kelempuyang deh. Waduh, lu pejah. Ya. Yah, pada nak mati tuak cepok idup. Sakti saja ané madan wisia geni. Wisia geni. Ana tamiu dateng ning kéné. Wéh. Waduh, tamiu teka mai di umah Wisia Geni. Yan tan singsal ban sira si Wisia Geni. I Kebo Semar dateng ning kéné mrajaya sira si Wisia Geni. Yén sing pelih mirip né Kebo Semar teka mai, dot mancut angkihan wakéné Wisia Geni. Adi apa? Kéngkén keneh. Padiang apa mingkéné dateng mrajaya sira si Wisia Geni Sri Sedek Aturu. Hei! Apa? Wisia Geni, pingani kowe. Eh, Wisia Geni. Yukti mabener kayu-kayu kang sejatine. Saja cara orang, né kéwala. Ing ulun natan makuéh mujar. Lamakané natan kadi wang pawésti ing ulun kadi yuda. Nah, itu saja. Sing liu waké ngomong basa jalan nak ilo. Mangké wakéné toga kena kawisayatna. Luir samudra pira kawisayatna. Iya, iya, teki maka meru pinaka pagar yati. Iya. Ki Kebo Semar bobo pinganika, Bang. Paling ké kita panung sawiji dateng mrangkih. Sapisanana adag luang sanak uruntuk bersama. Rebut! Rebut sira Silih Siun. Alon-alon, alon-alon iki besok. Adiang apa pengen kegepang kapiai? Tonton, tonton, ayat teki wis geni matemahaken apa? Ya, ya, teki wisya geni. Dipraya atengahaken pairan. Paling ké kita panung sawiji. Atag sapisanan wang sanak bersama. Ya, ya, teki siwisya geni natan mundur sa. Nanak. Nanak sisianku sayung pengan. Angrek sungsang tudun pengalika. Pepareng, pepareng awanipun tu kaya mangkin. Apanipun tu kaprajaya pepranan Pandu. Suatu kalah diri. Liwus karena dadi saturaken sira Hyang Hyang. Luhur motor ikanang pertiwi tanah apa teja payuang akasi. Lintang terangkat. Oh, tekening surya tanah natan urut. Iwala anteka kena. Nanah inganika. Apedek tangkil lawan liang-liang. Ayo, isiang kusayung pengan. Apada pada, aduh, peparang lawanipun tuan. Loh, kena pada peparang-peparang penang. Anu suéja karya, luah, wis karya kena lawan sira yang nan. Nyono, sisian kusayang anggrek sungsang pengare. Bapak, ipun teka parang panung. Ya, ya, teki peparang painganika ada dadi. Ya, Pak. Anu turah maka mingkin makan. Menawa siapa wani dateng. Nah, weruh kena lawan sinenati. Nono. Anggrek sungsang sayang pengane. Ana patih Ki Kebo Semar. Mrejaya ibun turi sedek atur. Adi apa idep temake? Yayan tuninglah patwena. Ada peparana. Wah, patu maris tepingan. Yan mingkene teturi lampah ibun tekayo. Ngomong kada luah, pada. Wah, kena pada dali pingan. Lumaris, pada lumaris. Yan mangkana lah pada enak ada dali. Alila lila. Yan mangkana lah pada. Wéh akena kawisésan ta kaya. Pada amurti paingan kekaya mah. Antangan ulun maring purwaning désa Pinganike. Wangkala Buta Petak Pinang. Langkir. Enak pada peparengan. Mapan kita mau satu warna belas kecil yang Ismail. Ontang ulun marwénten ing daksi. Melangkir. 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 Mapan sampun paweh panugrah kalawan Hyang Hyang. Wangkala Putu Abang pinganike. Mangkana juga. Wantah ulun maring pasti maring desa. Wangkala Putu Jenar. Sampun paweh panugrahan lawan Hyang. Wah! Waduh, enak bepareng lawan sira Guntung Kayu. Wantah ulun mripun ing kalan. Raja. Wang Buddha kala ireng. Sampun langsung warana waktu sira. Hyang Hyang Wisnu matan. Bangun jam 5, jam. Wah, patuh enak. 5 bangun. Iya. Ah, ini, Bang. Wong anu juga. Malih wonten ing bagian desa. Wong kalih. Karna makabih. Sida wangsul. Sang Buta salah. Sang Buta tiga sakti. Oke. Udah dua orang tidur. Mau dini sana. Mungkin lemu luang. Waduh. Yukti pradnyan sisian kupingan. Yang alih video. Yang alih video ke situ. Hah? Live depan. Live depan. Yayat iki untuk bipraya ngatak sisian kupingan. Memang kena lah pada enak atas. Buta. Ana buta pujari sing marikanang. Mangkana juga marikanang daksina. Mangkana juga marikanang pascima. Maring utara, maring madyaning bulan. Kepada Loh, kena pepareng paingan kepada adedan. 400 menit, 400 menit. Nana, anak bisa gini paingan. Apan sampun pasti. Ya. Lah, kena pada adedan. Mabener ling saturang. Mapan. Mapanipun tu pinaka tunggal. Pinaka rateng. Apa bener? Sing setan pada marwang. Dana. Amabat sawaning wong lari pian. Apekit listu ayu perlu. Dana, apang sampun pasca alih-alih. Lah pada tatangkil lawan Hyang Hyang Betari. Anu juga sampun kasihan. Napa kita sini? Alhamdulillah, pada enak hati aja. Aku lihat. Bapak sampun mukabe kena kaki kaki. Waduh, kena jangan sampai sana. Wah, waduh, enak, waduh, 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 ya. Ngapa kita nang? Oh, belum. Oh, belum, paduka yang. Oh, bener, saya ling terus isian. Oh, enak, ada tumudun pengingat. Kanggo Saraswati Dewi, Sarwa Durga Wimoksana, Sarwa Ulu Winasana. Ucap aku keputusan. Aku Surya, aku Aku Ganu, aku Saraswati. Aku Betara Kala. Aku Sang Hyang Sapunyaka. Aku Sang Hyang Brahma. Mulih. Mulih, ayo, Sang. Om, Om. Ayo, geni, geni. Yaksa yaksi umi perempuan. Oh, tidak, tidak. Oh, tidak, tidak, tidak. Oh, kekeruan. Oh, kulun. Oh, kulun paduka Hyang Betara. Aksama kena. Sisian Tiwaming Teti. Apan sampun pascat ada dadi. Wah, enak paduka Hyang Paduka Betara. Awehaken panugrahan. Luir nian gargi tetuas Ida Hyang Betari Kebun. Muli kramane kanang baktin telawan Ida Hyang Betari. Mangkin Ida Hyang Betari Peparaya paweh panugrahan lawan kita. Inggih. Yan mangkene saturan paduka Hyang. Lewaris. Pepareng, pepareng. Oh, petianiripun tebih paraya ada dali rukun. Yayan mangkene nak pada wadan pepadang. Ya jumujuk malu dadi kanang uning aku. Mari kanang pangaskaran. Ya parai. Mawe di kanang panugrahan. Muang. Ngluat. Maka malu petaka di kanang rat. Oh, kulo. Yan mangkene saturan paduka Hyang. Lah, kena aku maris penganik. Oh, isian muda saya apa pareng. Yan mangkana sigra-sigra. Tetep lepas kira-kira yang. Laksamana ulun padanira pada kabadan. Yang Brahma Prajapati yang berang. Oh, padulun wani nglakonaken apa ngrarikanang. Dewa tatwa kedon kadung. Mas Dadem. Aku lebih patut apa. Apan manusa pada-pada ngaturaken makalawan. Lawan pada kadikanang ancangan pada kepada. Riwus pada mamuktian. Ayo mamikirnya manusia. Riwus pada mamuktian. Loh, pada pengeluar. Sang Kunjang Amuk Rasa Kumas. Tanah kepira pada kebayare. Riwus pada panyobel. Nah, pangeluar begitu. Ayo, kita kita mang berani Nah, peparang pada amit kadang sedih. Ini sudah mau kan kerja. Ikatan Jakarta. Tahu tidak mau balik? Halo? Ada nu masih nak mau balik.